Azul fell-awen. Azul fell-awen. Lbaraka n Lmasiḥ ɣef yal yiwen d yal yiwet. Akka, j'espère tsellem-aɣ-id akkit, yelha ad d-tinim ma yella tsellem-d. Lbaraka n Yillu fell-awen, fell-akent. Azul fell-awen, azul a Malika Belɛerbi, ɛeslama-inem, Ṛebbi ad kem-ibarek. Ula d kemm a weltma. Karima, azul, Rawan, ok. Donc, juste ad nvérifier kan ma yella ṣṣut. Sufyan, azul fell-ak. La kan ad ɣ-d-tinim ma yella ṣṣut, ma igerrez, ma yettwan ṣṣut ar dinna. Ma tsellem-d bien. Ɛeslama-nwen akkit. Aql-aɣ donc sur deux plateformes. Malek, Karima, azul fell-awen, ɛeslama-nwen. Sufyan iqqar-d apparemment 5 sur 5. Azul fell-ak. Naomi Ruth, azul fell-am a weltma, ɛeslama-inem. Azul fell-am a weltma, ɛeslama-inem. Donc, aql-aɣ sur deux plateformes, Facebook et YouTube. Donc, nuɣal-d ar ɣur-wen, akka. Nessaram bxir akk i tellam, ɛeslama-nwen. Donc, ur nettɛeṭṭil ara, juste kan ad nvérifier kan ma yella yelha ṣṣut, ma yella yetteffeɣ bien, ma ulac uguren, ad nkumasi. Nsell bien, apparemment ṣṣut igerrez. Donc, gma-tneɣ yeqqar-d nsell très, très bien, donc tanemmirt, Sidi Ṛebbi. Ok, ur nettɛeṭṭil ara aytmaten, juste ad nernu cwiṭ kan akka, une minute neɣ acu, même pas, nkumasi. Mulud, azul fell-ak a gma, Ṛebbi ad k-ibarek, ɛeslama-inek, ttsellimen aṭas fell-ak. Azul a Mulud, ɛeslama-inek. Fils du roi, azul dinna, ɣur-k ula d lehna n Lmasiḥ fell-ak ula d kečč a gma. Azul fell-ak. Ḥsan Ṣaleḥ, bṣaḥt-ak. Tanemmirt a gma. Tanemmirt-ik. Azul Lmasiḥ Fawzi Wazar. Donc, gma Mulud, akka, aytmaten i d-yettmaqalen, ma yella tsellem-d bien, ad nkumasi. Akka ad nvérifier kan une deuxième fois. Akka, parce que, xaṭer syagini, des fois, les choses-agi techniques, ttilin wuguren, j'espère tsellem très, très bien. Tina Gomez, azul fell-am a weltma. Azul a weltma Tina, azul fell-am. Ula nekkni azul fell-am seg wul i n-iruḥ syagi ar ɣur-m. Ṛebbi ad kem-ibarek. Azul fell-am a weltma Belɛid, neɣ d gma Belɛid Tafan. Ɛebdennur Tiɣilt, azul fell-ak. Priez pour ma famille. Bien sûr, ad nẓall akka tura wid yeḥwaǧen akka taẓallit, bien sûr, tzemrem ad ɣ-d-tarum, ad ɣ-d-teǧǧem les messages. À la fin, akken i nxeddem nuɣ tanumi, nettaṭṭaf-d des sujets de prière, bien sûr, ad nẓall fell-awen akk aytmaten, akk wid i d-issuturen. Azul Malika si Paris, azul fell-am a weltma, ɛeslama-inem. Azul a weltma. Tsellem, ok, très, très bien. Donc, ad nkumasi aytmaten taysetmatin, ɛeslama-nwen akk wid i d-ikecmen. Lbaraka n Yasuɛ Lmasiḥ ɣef yal yiwen d yal yiwet. Nuɣal-d ar ɣur-wen, gma-twen Muḥend Ameqqran akked weltma-twen Anisa. Ad ttsellimen aṭas, aṭas fell-awen. Kusayla, azul, azul fell-ak a gma, ɛeslama-inek. Donc, ur nettɛeṭṭil ara, nkumasi, aytmaten, tiyessetmatin, ad nerret lewqat-agi gar ifassen n Sidi Ṛebbi. Alléluia, alléluia, alléluia. Alléluia, Baba Ṛebbi aḥnin, deg isem n Mmi-k ɛzizen Yasuɛ Lmasiḥ, Baba Ṛebbi, nerra gar ifassen-ik akk anejmuɛ n wass-agi. A Baba Ṛebbi, d kečč, Sidi Ṛebbi aḥnin, ara ibarken lewqat n tmeddit-agi, ad tbarkeḍ ixemmimen-nneɣ, ad tbarkeḍ ulawen-nneɣ, ad tbarkeḍ, a Sidi Ṛebbi, akk aytmaten d tiyessetmatin ara d-ikecmen, a Baba Ṛebbi, di lewqat-agi, ama d lewqat n ucafaɛ, d lewqat n tẓallit, d leḥmadi, axaṭer numen, a Baba Ṛebbi, anda telliḍ tettili lbaraka, numen belli anda telliḍ yettili wayen ilhan, a Sidi Ṛebbi, d wayen ifazen. A Baba Ṛebbi, ccan d lɛaḍima ad tuɣal i kečči, tamanegt ad tuɣal i kečči, ay Ameɣlal. Nḥemd-ik, ncekkeṛ-ik, a Baba Ṛebbi, tameddit-agi, nburek, a Baba Ṛebbi, isem-ik di tlemmast-nneɣ. Nessutur Ṛṛuḥ Lqudus i wakken d kečč ara iwellhen, a Baba Ṛebbi, di lewhi n tmeddit-agi. Ad neẓẓall, a Sidi Ṛebbi, ad ncafaɛ, Sidi Ṛebbi, nerra gar ifassen-ik anejmuɛ-agi-nneɣ, gar ifassen-ik, ay Ameɣlal, barek-it, au nom du Seigneur Jésus. Alléluia. هللويا. بركة الرب على الاجتماع باسم يسوع المسيح. وعلى وسام. شكرا وسام. شكرا وسام، شكرا سورة، الرب يبارككم. Ṛebbi ibarek-kum. Tanemmirt-nwen akk wid i d-ikecmen akka, tanemmirt-nwen. Baciri Mulud, azul fell-ak, Ṛebbi ad k-ibarek. Akka neẓẓall, bien sûr, ticki ɣef ccɣel-agi, mačči d ugur a gma. Akka neẓẓall ad k-nawi di tẓallit, mačči d aɣbel. Ticki ad d-nessali lewqat n tẓallit. Qqimet-d kan akked-neɣ, ad neẓẓall ticki. Donc, bɣiɣ kan rret lewqat-agi, ad nkumasi akka ahil-nneɣ i wass-agi-ni, i wakken Sidi Ṛebbi ad ibarek, ama d lewqat ara nesɛeddi di leḥmadi, ama d lewqat n faruq n wawal n Sidi Ṛebbi, Ṛebbi ad d-yerzu, umneɣ belli ad iqdec tameddit-agi s lqewwa deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Fawzi Wazar, amen. Ṛebbi ad k-ibarek a gma, ɛeslama-inek. Alléluia. Alléluia. Bɣiɣ akka ad d-nsel akka ccnawa, ad d-nuɣal ar ɣur-wen di lewqat-agi, akka s ccna-agi d-iqqaren ad nqerreb ar ɣur-k, akka ad nqerreb ar Umeɣlal tameddit-agi, Sidi Ṛebbi aḥnin s wulawen-nneɣ, s wul yunzen, ay Ameɣlal, Sidi Ṛebbi. Alléluia, alléluia. مساء الخير من فضلكم من أجلي وعائلتي. Ok, ad neẓẓall a wetma, mačči d aɣbel. Akka, ticki akk aytmaten, taysetmatin akk i d-ikecmen, azul fell-ak a gma, akka, ad ken-nawi akk di tẓallit, bien sûr. Ticki akka, di lewqat akka i d-iqqimen, ad ken-nawi di tẓallit. Dda Brahim, azul fell-ak, ɛeslama-inek. Alléluia. Alléluia, alléluia. Qerrben ar ɣur-k, ay Illu aḥnin, ad nẓer ar tama-inek, imi d kečč lebni. Qerrben ar ɣur-k, ay Illu aḥnin, ad nẓer ar tama-inek, imi d kečč lebni. Qerrben ar ɣur-k s wul-iw yunzen, ssutreɣ tiltin-inek d tin i yi-ɣummen. Qerrben ar ɣur-k s wul-iw yunzen, ssutreɣ tiltin-inek d tin i yi-ɣummen. Ad nadiɣ udem-ik, ad sleɣ i ṣṣut-ik, qqel zdat wallen-ik, kečč ay sɛiɣ a baba ɛzizen. Ad nadiɣ udem-ik, ad sleɣ i ṣṣut-ik, qqel zdat wallen-ik, kečč ay sɛiɣ a baba ɛzizen. Qerrben ar ɣur-k, ay Illu aḥnin, ad nẓer ar tama-inek. Ala kečč ay sɛiɣ, kečč i d lferḥ-iw. Lehna yid-k ay ufiɣ, thenna wul-iw. Ala kečč ay sɛiɣ, kečč i d lferḥ-iw. Lehna yid-k ay ufiɣ, thenna wul-iw. Yes-k ay ḥliɣ, yes-k ay ḍsiɣ, deg Rebbi-k ad ɣliɣ, ay Illu kečč i d leɛmer-iw. Yes-k ay ḥliɣ, yes-k ay ḍsiɣ, deg Rebbi-k ad ɣliɣ, ay Illu kečč i d leɛmer-iw. Qerrben ar ɣur-k, ay Illu aḥnin, neẓra ar tama-inek iɣimi yid-k acḥal bnin. Qerrben ar ɣur-k, ay Illu aḥnin, neẓra ar tama-inek iɣimi yid-k acḥal bnin. Ḥemdeɣ wa deg cekkreɣ, a bab n tezmert. I lebda d kečč ad ḍefreɣ, kečč yefkan tudert. Ḥemdeɣ wa deg cekkreɣ, a bab n tezmert. I lebda d kečč ad ḍefreɣ, kečč yefkan tudert. Deg lmuḥal ad k-ǧǧeɣ, isem-ik ara ɛeḍmeɣ, awal-ik ad t-becreɣ, ad ḥkuɣ, ad hedreɣ fell-ak. Deg lmuḥal ad k-ǧǧeɣ, isem-ik ara ɛeḍmeɣ, awal-ik ad t-becreɣ, ad ḥkuɣ, ad hedreɣ fell-ak. Qerrben ar ɣur-k, ay Illu aḥnin, ad nẓer ar tama-inek iɣimi yid-k acḥal bnin. Qerrben ar ɣur-k, ay Illu aḥnin, ad nẓer ar tama-inek iɣimi yid-k acḥal bnin. Qerrben ar ɣur-k, ay Illu aḥnin, ad nẓer ar tama-inek iɣimi yid-k acḥal bnin. Haliluya, nqerreb ar Umeɣlal akka s wulawen-nneɣ akka, bɣiɣ akka tameddit-agi ad nqerreb ɣer Sidi Ṛebbi s wulawen-nneɣ. Haliluya, haliluya. Baba Ṛebbi aḥnin, ad nqerreb ar ɣur-k s wulawen-nneɣ tameddit-agi, iwakken ad neɛḍem isem-ik. Sidi Ṛebbi, d kečč i yuklalen leqder, d kečč i yuklalen lɛaḍima, d kečč i yuklalen leḥmadi. A Baba Ṛebbi, ayen akk ifazen, ayen akk yelhan, a Baba Ṛebbi, amek ur k-nettḥemmid ara ɣef lumuṛ akk i txedmeḍ di tudert-nneɣ. A Baba Ṛebbi, ṣaḥit ɣef ṛṛeḥma-k, ṣaḥit ɣef leɛnaya-k, ṣaḥit a Sidi Ṛebbi ɣef wayen akk i txedmeḍ di lḥayat-nneɣ, di tudert-nneɣ. A Baba Ṛebbi, ad nqerreb tameddit-agi s wulawen-nneɣ, a Baba Ṛebbi, ad nadi udem-ik, ad nadi a Sidi Ṛebbi di tiltin-ik, a Baba Ṛebbi, ad neqqim, axaṭer ar ɣur-k i tella tifrat, ar ɣur-k i yella usteɛfu, ar ɣur-k i tella lehna, a Baba Ṛebbi ɛziz. Nḥemd-ik, ncekkeṛ-ik, ad ittubarek, a Baba Ṛebbi, yisem-ik, ay Ameɣlal. Haliluya, haliluya, haliluya. Baba, nḥemd isem-ik, a Baba Ṛebbi ḥnin. Baba, ad k-nini tanemmirt, ay Ameɣlal. Tanemmirt, a Baba Ṛebbi, mi d Illu yeddren i telliḍ, a Baba Ṛebbi ḥnin. A Baba Ṛebbi, s tidet bninet tɣimit, a Baba Ṛebbi, ɣer tama-inek, a Baba Ṛebbi ḥnin. Imi, a Baba Ṛebbi, d kečč i kan d isem-ik, a Baba Ṛebbi ḥnin. D isem-ik a Baba Ṛebbi i d-issemlalen atmaten d taysetmatin a Baba Ṛebbi ḥnin. D isem-ik a Baba Ṛebbi i d-issemlalen tiwaculin a Baba Ṛebbi ḥnin. A Baba Ṛebbi, cḥal bninit a Baba Ṛebbi lewqat a Baba Ṛebbi i d-nesɛedday akked-k a Baba Ṛebbi ḥnin. Cḥal a Baba Ṛebbi yelha tɣimit yid-k a Baba Ṛebbi ḥnin. A Baba Ṛebbi, d kečč kan i ɣ-d-ittaken a Baba Ṛebbi ad nessew deg waman-ik d lɛinṣer-inek a Baba Ṛebbi ḥnin. A Baba Ṛebbi, ḥala ma nqerreb-n ar ɣur-k a Baba Ṛebbi, i nettḥussu nerwa, i nettḥussu ikkes-aɣ fad a Baba Ṛebbi ḥnin. A Baba Ṛebbi, ad nḥemd isem-ik a Baba Ṛebbi di mkul lweqt, di mkul amkan a Baba Ṛebbi ḥnin. Imi tuklaleḍ a Baba Ṛebbi, tuklaleḍ leqder, tuklaleḍ ccan, tuklaleḍ ad nessali isem-ik sennig yismawen a Baba Ṛebbi ḥnin. Tuklaleḍ ad nzux yes-k a Baba Ṛebbi ḥnin. A Baba Ṛebbi, ur nesɛi s wacu i s ara nzux, nesɛa kan ad nzux s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ a Baba Ṛebbi ḥnin. A Baba Ṛebbi, ad k-nini tanemmirt imi d Illu i telliḍ, d Illu yeddren a Baba Ṛebbi. Ṣaḥit a Baba Ṛebbi, mi nesɛa tagnit ass-a, nessawal-ak-in a Baba-tneɣ, a Baba-tneɣ yellan deg yigenwan, isem-ik ad ittuqeddes a Baba Ṛebbi ḥnin. Tanemmirt ay Ameɣlal, tanemmirt ɣef lehhu-inek, tanemmirt a Baba Ṛebbi mi telliḍ yid-neɣ a Baba Ṛebbi ḥnin, tanemmirt mi ɣ-teṭṭfeḍ afus a Baba Ṛebbi ḥnin, tanemmirt mi ur ɣ-teǧǧiḍ ara, ur teǧǧiḍ ara arraw-ik, ur teǧǧiḍ ara yessi-k a Baba Ṛebbi ḥnin. A Baba Ṛebbi, ad yettwaɛḍem yisem-ik a Baba Ṛebbi, ad yettubarek yisem-ik di tudert-nneɣ, deg wulawen-nneɣ, deg ixemmimen-nneɣ, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. S ccna-agi ad s-nini ad yettubarek yisem n Sidi Ṛebbi. Haleluya, haleluya. Yettubarek yisem-ik, a Ṛebbi ɛlayen, tefkiḍ-aɣ-id mmi-k, isfeḍ-aɣ imeṭṭawen. Meqqret tezmert-ik, ad neddu yid-k i dayem. Haleluya, haleluya, haleluya. Amin a Baba Ṛebbi. A Sidna Ɛisa, a win ḥemmleɣ s wul-iw, tefkiḍ i wul-iw lehna, terriḍ i tẓallit-iw. A Sidna Ɛisa, a win ḥemmleɣ s wul-iw, tefkiḍ i wul-iw lehna, terriḍ i tẓallit-iw. Imi yemneɛ yes-k tura, tettiliḍ ar yidis-iw. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, amin a Baba Ṛebbi. Ad nezmer ɣur-k ay Illu, ad nessen isem-ik imqeddes. Neḥmed wakken ncekkeṛ yid-k ad neddu, ad nzux s yisem-inek. Ad nezmer ɣur-k ay Illu, ad nessen isem-ik imqeddes. Neḥmed wakken ncekkeṛ yid-k ad neddu, ad nzux s yisem-inek. Tettubarkeḍ a Baba-inu, imi ɣ-d-tefkiḍ amsellek. Haleluya, haleluya, Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Ittubarek yisem n Sidi Ṛebbi. Haliluya, haliluya. Ad ittubarek yisem-ik a Baba Ṛebbi di lḥayat-nneɣ, ad ittubarek yisem-ik di tmeddurt n waytmaten d taysetmatin i d-ittwalin, i d-ittmaqalen a Baba Ṛebbi ḥnin. Sidi Ṛebbi, tanemmirt axaṭer d ṣṣeḥ akka i t-id-necna. A Baba Ṛebbi, nufa lehna ar ɣur-k, d kečč i yesseḥlan tirwiḥin-nneɣ a Sidi Ṛebbi, d kečč i d ṭṭmana-nneɣ a Sidi Ṛebbi, d kečč i d ṭṭbib-nneɣ. Ar ɣur-k i tella tedhrit a Sidi Ṛebbi, ar ɣur-k ara nerwel tameddit-agi a Sidi Ṛebbi. Aṭas n leḥsan, aṭas n wayen yelhan i txedmeḍ di lḥayat n yal yiwen d yal yiwet gar-aneɣ. A Baba Ṛebbi, tanemmirt i tazwara, ad k-ḥemdeɣ, ad k-cekkreɣ a Baba Ṛebbi ɣef tudert n lebda. Merci Seigneur pour la vie éternelle tu nous as donnée. A Sidi Ṛebbi, tefkiḍ-aɣ-tt-id xas ur nuklal ara. Sidi Ṛebbi, numen yis-k ass-agi, nuɣal d tarwa-k, nuɣal d taxelqit-ik. Ṣaḥit a Baba-tneɣ, ad ittubarek yisem-ik. Haliluya, ad ittubarek yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, ad ittubarek yisem, akka ad ittubarek Ṛṛuḥ Lqudus di lḥayat-nneɣ, di tudert n yal yiwen gar-aneɣ. Haliluya. Mreḥba yes-wen akk aytmaten taysetmatin akk i d-ikecmen di lewqat-agi. Akka d-smektiɣ, aql-aɣ sur deux plateformes, bien sûr, YouTube et Facebook. Ɛeslama-nwen akk wid i d-ikecmen, ɛeslama-k a gma Muḥend, Saɛid, ɛeslama-inek. Ṛebbi ad k-ibarek. Wid akk i d-ikecmen akka, Tilelli, akka Suraya Nawfal, ɛeslama-inem a wetma, azul fell-awen. Akka wid akk i d-ikecmen di lewqat-agi, lbaraka n Yillu, Sidi Ṛebbi, ɣef yal yiwen d yal yiwet. Akka, bɣiɣ akka di lewqat-agi di annoncer, ad nmi-encourager akka, bien sûr, mačči la prédication, parce que lewhi n wass-agi ad yili beaucoup plus d aseǧhed kan akkagi, di kra n tseddarin n wawal n Sidi Ṛebbi ad yili d taẓallit, ass-agi beaucoup plus lewhi n wass-a, d taẓallit d ucafeɛ. Akka bɣiɣ ad d-nɣer kra n tseddarin n wawal n Sidi Ṛebbi, wakken ad nemyefk afud akka deg wawal n Sidi Ṛebbi. Donc, bɣiɣ ad d-nwali akka ayen i bɣiɣ ad d-ferqeɣ tameddit-agi, semmaɣ-as akka Ṛebbi iṭhellay yis-neɣ, neɣ Ṛebbi yettbaddad-d ar ɣur-neɣ akka. Ma yella keččini tesɛiḍ iɣeblan, neɣ peut-être teqqareḍ-as wissen ma yettwali-yi-d Ṛebbi di teswiɛt-inu, neɣ wissen ma yella yeggar-d afus-is Sidi Ṛebbi di teswiɛin-nneɣ aytmaten, xas di lecɣal imecṭaḥ, Sidi Ṛebbi yettbeggin-d iman-is di lḥayat-nneɣ, akka di tudert n yal yiwen gar-aneɣ. Akka bɣiɣ akka ad d-nwali yiwet n tseddart deg wawal n Sidi Ṛebbi di 1 Pierre 5, chapitre 5, verset 6 à 7, ad t-id-nwali tseddarin-agi. Donc, Sidi Ṛebbi, Dieu prend soin de nous. Ṛebbi, Illu, Sidi Ṛebbi, yeṭhellay yis-neɣ. Akka i t-id-nniɣ, d ayen i d-yenna wawal n Sidi Ṛebbi, inek, yeqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi: Humiliez-vous donc sous la puissante main de Dieu, afin qu'il vous élève au temps convenable. Et déchargez-vous sur lui de tous vos soucis, car lui-même prend soin de vous. Yeqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi, akka di tseddart-agi tamezwarut n Buṭrus 5 ar tis 6, nezmer ad t-id-nɣer. Anzet ihi seddaw ufus iǧehden n Sidi Ṛebbi, iwakken ad ken-yerfed di teswiɛt ilaqen. Rret akk iɣeblan-nwen gar ifassen-is, axaṭer yettḥebbir fell-awen. Alléluia, alléluia. Yeqqar-d s taɛrabt: فتواضعوا تحت يد الله القوية لكي يرفعكم في حينه، ملقين كل همكم عليه لأنه هو يعتني بكم. Sidi Ṛebbi d ṣṣeḥ yethella yis-neɣ aytmaten taysetmatin. Sidi Ṛebbi vraiment yettbaddad-d ar ɣur-neɣ, akka di teswiɛin, akka yethella ula di tɣawsiwin timecṭaḥ, ad twehmem. Akka, ad awen-d-fkeɣ cchada umbeɛd, akka cwiṭ n lweqt akkagi, ad awen-d-fkeɣ yiwet n cchada. Dinna Ṛebbi yesseɣr-iyi-d akka, ula d lumuṛ Sidi Ṛebbi yethellay deg-neɣ di lumuṛ timecṭaḥ. Akka yezmer ḥal peut-être ad s-tiniḍ tigi ur sɛint ara azal, mais ad twehmem ula d Sidi Ṛebbi yettak-asent azal ula d lumuṛ timecṭaḥ. Akka, yenna-k, akka yiwen wergaz akka yefka-d cchada, qqaren-as Doug Colidron, donc, argaz-agi, c'est un Américain. Donc, argaz-agi yesɛa akkagi, c'est un chauffeur, akka, ukamyun d ameqqran, akka, inehheṛ di Marikan. Et dagi di tmurt n Marikan, d imdanen ḥemmlen aṭas iqjan. Akka, mačči am nekkni di tmurt ttḍeggaren-ten berra. Dagi aqjun am lɛebd, ad t-yesɛu deg uxxam-is, ma yella wacu i t-yuɣen ad yettru fell-as, ad iruḥ ad t-yeswani. Donc, ttɛicin akked-sen, akka daxel ɣef ufutay, daxel n wusu. Donc, aqjun am akken d amdan, d aḥbib-nsen. Donc, argaz-agi d acufur. Akka, donc, yiwen wass yewwi yid-s aqjun-is, iruḥ ɣer tmurt imi qqaren Atlanta. Donc, imi yewweḍ Atlanta, en Géorgie, dinna, la Géorgie. Donc, imi yewweḍ ɣer dinna, aqjun-nni yelɛeb akka cwiṭ akka akked-s, d acu yeḍran, aqjun-nni iruḥ-as akka, mi yelɛeb yid-s abalun, yeffeɣ-as ubalun-nni i urgaz-nni ɣer yiwet n lɣaba, aqjun-nni yeffeɣ, segmi yeffeɣ ur d-yuɣal ara. Donc, yettraǧu d urgaz-nni i wakken ad d-yuɣal ar ɣur-s, ur d-yuɣal ara. Iɛedda lḥal, iɛedda, yettraǧu, yettraǧu, ad tafeḍ s anda iruḥ neɣ acu uqjun-nni. Netta ilaq ad yuɣal, axaṭer d lawan ilaq ad ikcem s axxam, amek ara yexdem? Donc, yuɣal-d s axxam, yeǧǧan aqjun-is. Mi ileḥḥu deg ubrid, yesḥassef, yeɛweq amek ara yexdem. Donc après, bien sûr, yexdem des annonces sur Facebook, yexdem-d i wakken vraiment ad d-yaf aqjun-agi-ines, yexdem des annonces, comme quoi il a perdu aqjun-ines. Donc, aṭas les messages akka i d-iwwḍen akka, des messages de soutien, donc, nnan-as, aql-aɣ yid-k, ṣebbren-t akka di lewqat-nni, nɛawen-id dagi di la culture américaine, dagi ḥemmlen aṭas iqjan, ḥemmlen, ttaken-asen azal. Donc, argaz-agi-nni, donc, yessawel-as-d yiwen, yenna-as, ma tebɣiḍ ad ẓalleɣ ɣef fell-ak, i wakken, netta argaz-agi daɣen iẓul, mi s-d-yenna akkenni iẓul, yenna-as, iẓuleɣ, yenna-as, ad ẓalleɣ fell-ak, yenna-as, nekkini yuɣ lḥal ẓuleɣ, ṣafi ssaɛa-agi ttẓallaɣ i wakken ad t-id-afeɣ. Iẓul fell-as urgaz-agi-nni, yenna-as, Sidi Ṛebbi, vraiment, twalaḍ argaz-agi-nni, iruḥ-as uqjun-ines. Donc, netta am wakken iɣil belli d aqjun, d taẓallit, ad iẓall ɣef uqjun, yesɛa ara azal, ɣur-s am wakken d ulac, ur s-yefki ara azal. D acu yeḍran? Iẓul akka taẓallit, acu s-yenna? Yenna-as, a Sidi Ṛebbi, nekkini aql-i ruḥeɣ-d ɣer tmurt, anda, tmurt-agi, d lkunti nniḍen neɣ di la région nniḍen, mačči di la Géorgie. Donc, iẓul, yenna-as, a Sidi Ṛebbi, efk-iyi-d axeddim, donc, i d-yeɣli, netta xaṭer yeɣli-as-id uxeddim, d acufur, akka, ukamyun ameqqran. Iẓul, yenna-as, a Sidi Ṛebbi, efk-iyi-d ad uɣaleɣ tagnit, ad uɣaleɣ ɣer dinna, xaṭer d lḥaǧa, c'est la première fois i iruḥ ɣer dinna d acufur. Donc, iẓul akkagini, yekcem yiwet tikkelt ɣer l'internet, et comme par hasard, yeɣli-as-d uxeddim, ssawlen-as-id, nnan-as ad truḥeḍ spécialement ɣer umkan-nni, d la Géorgie. Donc, iẓul, Ṛebbi yerra-d i tẓallit-ines, et non seulement yerra-d i tẓallit-ines, issawel-as-d, yeɛni, ula d yiwen, yenna-as, ɛeddaɣ-d di la Géorgie, dinna, yessen-it axaṭer di lǧiha-nni, yenna-as, walaɣ aqjun-inek yettmenḍar, walaɣ yiwen uqjun yettmenḍar di la région-nni, akka, yefka-as-d l'endroit, imi yewweḍ ɣer dinna, yufa-t, iḥmed Sidi Ṛebbi. Dɣa, d acu yenna deg yiman-is, taqsiṭ-agi ɣef wacu i tt-id-wwiɣ, yenna iman-is, Sidi Ṛebbi, finalement, yethella ula di tɣawsiwin timecṭaḥ. Akka tiɣawsiwin akka ur nettak ara azal, neɣ ahat ɣur-neɣ am wakken ur sɛint ara azal, Sidi Ṛebbi yefka-asent azal, yethella deg-sent. Taseddart-agi, acu d-yenna wawal n Sidi Ṛebbi? Ma tarumarkim, yenna-k, humiliez-vous, ihḍer-d ɣef tseddart-agi i d-neɣra di Buṭrus, lḥaǧa tamezwarut, yenna-k, humiliez-vous, yenna-k Sidi Ṛebbi, anzet. Akka yelha, aytmaten, taysetmatin, ad nesɛu annuz d Sidi Ṛebbi, ad nili d wid yettanzen, d wid yettanzen ama wway gar-aneɣ, akka wa ad yettanez i wa, meɛna-s annuz ur tettkebbireḍ ara iman-ik, ur tettkebbireḍ ara iman-ik, ma zdat Sidi Ṛebbi ad tanzeḍ, akka i tezmert n Sidi Ṛebbi, ad taɣeḍ awal, akka i Sidi Ṛebbi, ad nili d irgazen d tilawin yettaɣen awal i Sidi Ṛebbi, axaṭer ma yella tettaɣeḍ awal, ikemmel yenna-k, Dieu vous élèvera au temps convenable. Sidi Ṛebbi acu ara wen-ixdem? Ad ken-yerfed di lweqt ilaqen. Mi ara tanzeḍ i Sidi Ṛebbi, mi ara tettqadareḍ lewṣayat n Sidi Ṛebbi, Ṛebbi ad yili deg-k ula di tɣawsiwin-nni timecṭaḥ akka i k-ixuṣṣen, Sidi Ṛebbi ad d-iṭhella yid-sent. Akka, donc, yenna-k Ṛebbi ad k-yerfed di lweqt ilaqen. Ma yella teɣliḍ, neɣ ma yella tettidireḍ taswiɛt, neɣ tettidireḍ lexṣaṣ, Ṛebbi di lweqt ilaqen ad k-yerfed. Ikemmel yenna-k, deg uḥric nniḍen, di tseddart-nni tis 7, yenna-k, déchargez-vous sur lui. Ikemmel wawal n Sidi Ṛebbi, yenna-k, ḍeggret-d, d acu mi qqaren décharger, lmeɛna charger, ad trefdeḍ akka taɛkumt, décharger, ad tṣubbeḍ taɛkumt-nni. Taɛkumt-agi-nni mačči lmeɛna-ines ad tt-id-tḍeggreḍ, ḍegger-itt-id, yenna-k, déchargez-vous sur lui. Aniwa-t wagi-nni? D Yasuɛ Lmasiḥ, iqqar-d Sidi Ṛebbi, yenna-k, ḍeggret-d tiɛkumin-nwen. Akka, yezmer ḥal tesɛiḍ aɣbel, yezmer ḥal tesɛiḍ ugur, yezmer ḥal tesɛiḍ tameddit-agi acqarri, d aṭṭan, ur s-tezmireḍ ara. D taɣawsa, yezmer ḥal ɣur-k tuɛer, neɣ llant kra n lumuṛ ahat ur sen-tefkiḍ ara azal, mi Sidi Ṛebbi ak-yeqqar, ḍegger-itt-id, akka nekk i zemreɣ-as. Taɛkumt-nni, ay atmaten, taysetmatin, i yeẓẓayen fell-aneɣ, Sidi Ṛebbi yezmer-as. Yenna-k, déchargez-vous sur lui. Akka, awi-d taɛkumt-nni, akka, lemtel ileḥḥu yiwen yesɛa taɛkumt akka ẓẓayen, ad d-yaf walbeɛḍ, acu ara yexdem, ad d-yeṭṭef taɛkumt-nni, ad tt-issers i umdan-nni, ur s-yezmir ara, amdan-nni nniḍen yezmer-as. Yasuɛ Lmasiḥ yezmer i tɛekkumin-nneɣ, ay atmaten taysetmatin. Yasuɛ Lmasiḥ yezmer i ttɛebga-nneɣ. Ayen akken yellan d aɣbel, ayen akken yellan d acqarri, ayen akken yellan yewɛer fell-aneɣ, Sidi Ṛebbi yezmer ad t-yerfed. Ikemmel yenna-k, lui prend soin de vous. Yenna-k Yasuɛ Lmasiḥ d acu ara yexdem? Netta ad d-iṭhella yes-wen. Alléluia. Netta ad d-iṭhella yes-wen. Ay atmaten taysetmatin, Sidi Ṛebbi iṭhellay yes-neɣ, mačči d akellex. Ad wen-d-fkeɣ yiwet n cchada d lḥaǧa i d-ddreɣ asmi lliɣ akka di tmezgida, imir di lweqt-nni ur ɣliqent ara tmezgidiwin di tmurt-nneɣ. Donc di tmezgida-nneɣ lliɣ d ameksa, bien sûr, dinna di tmezgida. Cfiɣ yiwet tikkelt akkagini, tellement yella wugur di la rétro, le culte aneggaru, twalam nxeddem-d akka ccnawi s teqbaylit, tettili la rétro s teqbaylit i usawan, ccnawi-nni ttḥemmiden akka, nettak la possibilité i waytmaten akka di l'assemblée wakken ad ḥemden Sidi Ṛebbi à travers ccnawi-nni di la rétroprojection di la télévision. Donc ma ad d-tɛeddi dinna daxel tmezgida la télévision-nni, yella wa ad d-issalin ccnawi-nni, ad tent-neṭṭafar, ad neɛbed Sidi Ṛebbi. Et c'est une occasion i wakken le peuple de Dieu ad iɛbed Sidi Ṛebbi. Donc yella wugur, ixuṣṣ, yella-d wugur technique, le câble d amecṭuḥ akka, zemreɣ ad d-iniɣ annect uḍad-inu akka d amecṭuḥ, d aberkan. Donc c'est un câble, donc bien sûr yella-d problème technique. La semaine-nni tɛedda, am akken la louange ẓẓayet, aytmaten, yella-d problème dinna di la rétroprojection. Ur nexdim ara vraiment, aytmaten ur kcimen ara di lɛibada ass-nni, parce que ur ttwalin ara les chants, d nekkni kan i icennun wid yellan di terbaɛt n ccnawi. D acu xedmeɣ? Yella lexṣaṣ. Donc ass-nni, nniɣ-as la semaine i d-iteddun akka ad d-naɣ le câble-agi-nni, ur nesɛi ara le temps pour réparer ayen-nni. Di ssmana-nni, bien sûr, ttxemmimeɣ i wakken ad d-awiɣ le câble-nni. Di la semaine-nni, iruḥ uqerruy-inu, akka ttuɣ le câble-nni, ur t-id-uɣeɣ ara, llan kra lumuṛ, lecɣal akkit et tout ça. Tewweḍ-d la semaine-nni, cfiɣ yiwet tikkelt leḥḥuɣ di tkeṛṛust, ass-nni d lǧemɛa, azekka-nni c'est un culte d ssebt. Donc d tameddit n wass, uɣaleɣ-d akka di Tizi Wezzu, mi d-lliɣ ttedduɣ deg ubrid s tkeṛṛust-inu, iṣuni-d yiwen gma-tneɣ. Donc iṣuni-d téléphone, yenna-d, voilà, gma-tneɣ Ḥusin di lweqt-nni, Remḍani, nettsellim fell-as. Yenna-k a gma, yenna-k, bɣiɣ ad k-d-fkeɣ yiwet tɣawsa, c'est un câble. Akken i d-yenna kan le câble, ttuɣ akk imeslayen i d-yenna. Donc yenna-yi-d le câble, am win i d-yefkan abeqqa, donc yesmekta-yi-d. Akka, après, ttuɣ akk imeslayen i d-yenna netta, ccɣel iruḥ lmux-iw, ttxemmimeɣ ɣef le câble-nni d amecṭuḥ. Le câble-nni, lmeɛna-ines, ça veut dire, azekka-nni ara nexdem le culte, donc ad yili le culte, ad iɛeddi d asemmaḍ, axaṭer, donc, ça veut dire, xeẓreɣ anda ad t-id-aɣeɣ, iɛedda lḥal. Les commerçants ɣelqen, parce que d 7 n tmeddit, d 8 n yiḍ presque i d-wwḍeɣ, i d-leḥqeɣ. Donc, am win, nniɣ-as amek ara xedmeɣ, akka tedduɣ deg ubrid, après, cwiṭ acemma kan heddreɣ d gma-tneɣ-nni, nniɣ-as, ok, yenna-k, bɣiɣ ad k-d-fkeɣ yiwet n tɣawsa, yenna-k, juste ad nemlil i usawen-nni kan deg yiwet n lqahwa, deg ubrid-inu, imi d-tedduɣ, nniɣ-as, ok. Donc, ur xemmeɣ ara akk ar le câble-agi, le câble-agi i ixuṣṣen akka di l'église. Donc, imi d-tedduɣ di lqahwa, iruḥ-d gma-tneɣ-nni, yenna-d, voilà, tɣawsa-nni bɣiɣ ad k-d-fkeɣ, ahat ad ken-tenfeɛ. Donc, mi xeẓreɣ akkagi, walaɣ c'est un câble, d le câble-nni i ixuṣṣen i la rétroprojection. Donc, ḥemdeɣ Sidi Ṛebbi, nniɣ-as tanemmirt a Sidi Ṛebbi, d iwehhayen, ula d le câble amecṭuḥ, tbeddeḍ, thellaḍ, yeɛni terriḍ azal, neɣ tefkiḍ, neɣ terriḍ ddehn-ik a Sidi Ṛebbi, ula d tɣawsiwin d timecṭaḥ. Tikwal yezmer ad tafeḍ c'est un câble, ad s-tiniḍ ur yesɛi ara azal, tẓuleḍ, iwala-d Sidi Ṛebbi aɣbel-nni yellan deg-i, iwala-d lḥir-nni, iwala-d lebɣi-nni, d taẓallit daxel-iw, am akken bɣiɣ ur yettili ara le culte akka, iwala-d Sidi Ṛebbi liḥala-inu, bɣiɣ ad nesɛeddi lewqat ifazen taṣebḥit-nni di leḥmadi. Sidi Ṛebbi yethella-d, ay atmaten taysetmatin, d win i d-yethellayen di tɣawsiwin timecṭaḥ, xas akken c'est un câble d amecṭuḥ, mais Sidi Ṛebbi yefka-yas azal. Nekkini fkiɣ-as azal, Ṛebbi daɣen yefka-yas azal. Akka ad twalim Sidi Ṛebbi yethellay ula di tɣawsiwin timecṭaḥ. Donc après taṣebḥit-nni nesɛedda un culte merveilleux, wwḍeɣ-d ar tmezgida, fkiɣ-asen-d cchada-agi, nniɣ-as, ferqeɣ-d ass-nni awal n Ṛebbi ɣef lumuṛ n Sidi Ṛebbi, ɣef thellay Sidi Ṛebbi yes-neɣ. Nniɣ-as Sidi Ṛebbi, finalement, fkiɣ-asen-d cchada-agi ɣef le câble-agi, nniɣ-as ula di tɣawsiwin timecṭaḥ, Sidi Ṛebbi Yettbaddad-d aytmaten tiyessetmatin. Akka Sidi Ṛebbi, vraiment, ad t-neḥmed, ad t-neckeṛ, akka ula di tɣawsiwin, akka timecṭaḥ, ad s-nini ṣaḥit i Sidi Ṛebbi. Akka ma yella keččini teddreḍ taswiɛt akkagini anda Sidi Ṛebbi yelli-d tawwurt, ḥmed Sidi Ṛebbi, in-as tanemmirt ɣef tewwura akk i teldiḍ. Ma yella mazal ur d-telli ara, ḥṣu a gma, a wetma, Sidi Ṛebbi yettwali-d lecɣal-inek. Xas lumuṛ d imecṭaḥ, xas lumuṛ akka ur sɛint ara azal ahat, akka ad twaliḍ, peut-être teẓẓulleḍ, ahat ad s-tiniḍ wissen ma d-yerr, mais taɣawsa tamecṭuḥt, Sidi Ṛebbi yethella yis. Dieu, akka, prend soin de nous, akka Sidi Ṛebbi yethellay, yettbaddad-d ar ɣur-neɣ, ur ɣ-yettaǧǧa ara aytmaten tiyessetmatin. Ad s-nini tanemmirt i Sidi Ṛebbi, axaṭer tettbaddadeḍ ar ɣur-neɣ, tanemmirt axaṭer thellayeḍ yis-neɣ, axaṭer tu es le fidèle, a Sidi Ṛebbi aḥnin. A Baba Ṛebbi, nḥemd-ik, ncekkeṛ-ik, a Baba Ṛebbi aḥnin, axaṭer ur ɣ-tettaǧǧaḍ ara, axaṭer xas tiɣawsiwin d timecṭaḥ, xas ahat ur sɛint ara azal, mi keččini tefkiḍ-asent azal, tefkiḍ-asent lqima. Sidi Ṛebbi, tanemmirt, axaṭer tettbaddadeḍ, thellayeḍ, ula di tɣawsiwin ur sɛin ara ahat nettɣili belli ur sɛint ara azal, mi ar ɣur-k tettbaddadeḍ, a Baba Ṛebbi, lecɣal-agi, tettarraḍ taẓallit aknini. Tanemmirt, tanemmirt a Baba Ṛebbi ɣef tɣawsiwin akk i txedmeḍ. Tanemmirt a Baba Ṛebbi mi tethellayeḍ yis-neɣ, ama deg umɛic, ama d llebsa, ur ɣ-yettxaṣṣa wacemma. A Baba Ṛebbi, d kečč i d-yennan ur ttḥebbiṛ ɣef wacemma. Iqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi, aytmaten tiyessetmatin, ur ttḥebbiṛet ara acu ara teččem neɣ acu ara tersem. Yenna-ak nadit qbel ɣef tgelda n yigenwan d wayen yellan d lḥeqq, ayen nniḍen ad wen-t-id-yefk s zzyada. Mi ara tbeddeḍ, mi ara tanzeḍ i Sidi Ṛebbi, mi ara tqadreḍ lewṣayes, mi ara tiliḍ di lebɣi n Sidi Ṛebbi, Ṛebbi ad d-ithella akka yis-k, ad d-ithella deg umɛic-inek, ad d-ithella di lxedma-inek, akka di llebsa-inek, ur k-yettxaṣṣa wacemma. D ayen i d-ddreɣ aytmaten tiyessetmatin-inu di lḥayat-inu, walaɣ aṭas afus n Sidi Ṛebbi, akka di tɣawsiwin, yesseɣri-d aṭas Sidi Ṛebbi, anda nettɛedday-d akka lexṣaṣ, Ṛebbi yelli-d tiwwura, anda yella akka teɣleq tewwurt, Ṛebbi yelli-d tawwurt, xaṭer Sidi Ṛebbi yettbaddad ar ɣur-neɣ, yethella yis-neɣ. Bɣiɣ ad s-nerr akka tajmilt i Sidi Ṛebbi, axaṭer ifaz, axaṭer yelha, aytmaten tiyessetmatin. Halleluya, halleluya. Donc, d lḥaǧa, même nekkini i yennulen, mi yettprépari Muḥend ad d-ixdem annect-agi, ad d-ifreq annect-agi deg wawal n Sidi Ṛebbi. Donc, yefka-yi-d asteqsi, yenna-d: Anisa, kemmini, mmekti-d lḥaǧa akka, Sidi Ṛebbi yethella-d yes i tudert-im. Amin. Donc, d asteqsi, yefka-yi-t-id kan, yella acu as-d-rreɣ. Nniɣ-as tudert-iw akk d Sidi Ṛebbi i yethellan yis-s. Ulac lḥaǧa, par exemple, akka ad d-fkeɣ, akka tufrar-d ɣef tayeḍ, puisque tudert-nneɣ akk d Sidi Ṛebbi i yethellan yis-s. Donc, ad neḥmed Sidi Ṛebbi, ad t-neckeṛ, ami tudert-nneɣ akk gar ifassen n Ṛebbi i tella. Voilà, ur nezmir ara, d ṣṣeḥ, ur nezmir ara ad nxayel akka, ur nezmir ara ad d-nini, akken nebɣu nektal-d neɣ neḥseb-d akkagi lumuṛ i yexdem Sidi Ṛebbi di tudert-nneɣ, ur nezmir ara ad s-nerr lxir, ur nezmir ara ad tent-neḥseb akka. D ayen i s-yenna Dawed, yenna-as: ur zmireɣ ara, tes biens, lumuṛ-inek yelhan, leḥsanat-inek, ur zmireɣ ara ad tent-kalkuliɣ neɣ ur zmireɣ ara ad tent-ḥesbeɣ. Yenna-as: axaṭer meqqrit aṭas, aṭas n wayen yexdem Sidi Ṛebbi, leḥsanat, tudert-nneɣ merra d leḥsan, tudert-nneɣ merra. Sidi Ṛebbi yethellay, akka a gma, a wetma, ur s-qqar ara Sidi Ṛebbi ur d-ittwali liḥala-inu, ur s-qqar ara Sidi Ṛebbi, yezmer ḥal tettidireḍ lexṣaṣ, yezmer ḥal tettidireḍ un manque, akkagi, mi Sidi Ṛebbi yethellay ula di tɣawsiwin-inek, akka d lehlak-inek, d aṭṭan-inek, akken yebɣu yili, taɣawsa-inek, Sidi Ṛebbi ad d-ithella yes-k a gma, a wetma. Halleluya. Donc, bɣiɣ aytmaten tiyessetmatin akka, s ccna-agi, bɣiɣ akka ad nexdem lewqat akka, ad nkemmel leḥmadi. Vraiment, xaṭer Sidi Ṛebbi yethella yes-neɣ aytmaten tiyessetmatin, yuklal akka leḥmadi, ccna-agi s taɛrabt akka i necna d waytmaten-nneɣ, akka, Wisam, Ṣura, akka d aytmaten-nneɣ iɛiraqiyen. Donc, nettkomuni akked-sen. Donc, yeqqar-d: القعدة معاك, akka, tiɣimit akked Sidi Ṛebbi tfaz, aytmaten tiyessetmatin. Akka, tiɣimit n Sidi Ṛebbi tettak-aɣ-d afud, tiɣimit n Sidi Ṛebbi tettak-aɣ-d tazmert. Akka, win yettanzen i Ṛebbi, win yettɣiman d Ṛebbi, win iteddun d Ṛebbi, mebla ccek Ṛebbi ad d-ithella yes. القعدة معاك بتغير فيا كل اتجاهات وبمول أرضية. القعدة معاك. هكذا تشتاق نفسي إليك يا الله. عطشت إليك نفسي، يشتاق إليك جسدي، في أرض ناشفة ويابسة بلا ماء، لكي أبصر قوتك ومجدك، كما قد رأيت في قدسك. لأن رحمتك أفضل من الحياة، شفتاي تسبحانك. هكذا أباركك في حياتي، وباسمك أرفع يداي. كما من شحم ودسم تشبع نفسي، وبشفتاي الابتهاج يسبحك فمي. العظمة بتغير فيا كل اتجاه، وبمر أرضية. العظمة بتغير فيا كل اتجاه، وبمر أرضية. شكل في حياتي، نور في صلاتي، خبيني في شخصك وانت ظهر فيا. نعم يا رب، يا رب، هكذا أباركك يا رب في حياتي. يا رب، أنت أعز صديق لي يا رب. يا رب، أشكرك يا رب على محضرك اليوم يا رب. يا رب، بجلدتك شفيت يا رب. يا رب، دخلت لقدسك يا رب، تغيرت يا رب. يا رب، أشكرك على هذا يا رب. Halleluya, halleluya, halleluya. Akka d lewqat ifazen, akka d tiɣimit n Sidi Ṛebbi, akka ccna-agi, s taɛrabt i d-iqqaren القعدة معاك, akka tettbeddil, akka tiɣimit n Sidi Ṛebbi, ccna-agi teqqar-d d akken tiɣimit n Sidi Ṛebbi tettbeddil akk lumuṛ, akka di lmeḥḍer n Ṛebbi, d Ṛebbi, lumuṛ ttbeddilen, akka xas ulac acu yellan, Sidi Ṛebbi ad d-yili wayen yellan. Akka, xas yella lexṣaṣ, Sidi Ṛebbi ad d-inub. Xas yella lehlak, Sidi Ṛebbi ad yesseḥlu. Xas yella akken yebɣu yili uɣbel, Sidi Ṛebbi, tiɣimit d Ṛebbi. Xas ulac lehna, Ṛebbi, di tɣimit d Ṛebbi, Ṛebbi ad d-yawi lehna. Akka, tanemmirt i waytmaten akked taysetmatin i d-ikecmen. Akka, ssutureɣ deg-wen yelha ad tpartajim aytmaten taysetmatin. Aṭas n waytmaten i yesfaydiyen akka, vraiment d lbaraka ara tilim akka s lpartaj ara tpartajim. Akka, partaji au maximum i wakken lexbar n lxir ad yaweḍ, i wakken wiyaḍ daɣen aussi ad yelḥaq akka le live n wass-agi, i wakken ahat ad yelḥaq i wakken imdanen ilaqen akka ad slen, i wakken Sidi Ṛebbi ad ibarek daɣen ad inal yes akka wid yeḥwaǧen di tẓallit. Akka lbaraka n Sidi Ṛebbi fell-akent, fell-awen, i wid i d-ikecmen daɣ di lewqat-agi. Donc, partagez au maximum. Donc, aytmaten taysetmatin, donc bɣiɣ ad neẓẓal ɣef deux sujets akka en général, akken nuɣ tanumi, umbeɛd ad nuɣal ɣer les sujets n waytmaten i ɣ-d-fkan, akka xaṭer ass-agi d ass n tẓallit, d ucafaɛ, ad neẓẓal akka ad ken-nawi i tẓallit i wid yeḥwaǧen. Donc, bɣiɣ ad neẓẓal ɣef le premier sujet, neẓẓal ɣef liḥala n tmurt-nneɣ, bɣiɣ ad neẓẓal ad nessuter afus n Sidi Ṛebbi, i wakken Sidi Ṛebbi ad neẓẓal ɣef lehna daxel n tmurt-nneɣ, ad neẓẓal i wakken Sidi Ṛebbi ad yekkes lbaṭel, i wakken Sidi Ṛebbi ad ibeddel tamurt-nneɣ ɣer wayen yelhan, i wakken ad d-tuɣal la confiance, ad d-yuɣal usirem, ad d-yuɣal le développement di tmurt-nneɣ, i wakken tamurt-nneɣ ad tennerni, ad teǧǧuǧǧeg s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, nerra agdud azzayri, newwi a Baba Ṛebbi ḥnin, ama d lḥukam, ama d agdud, a Sidi Ṛebbi, newwi akk tamurt, Sidi Ṛebbi, di ccerq, à lɣerb, di le sud, à l'est, a Sidi Ṛebbi, di le nord, à l'ouest, a Sidi Ṛebbi, akken yebɣu yili, a Baba Ṛebbi, ugdud, a Baba Ṛebbi, azzayri, d kečč ara t-id-iẓuren, a Baba Ṛebbi, ṛṛeḥma-inek ad tili ɣef tmurt-nneɣ. Wakken d kečč, a Baba Ṛebbi, ara ibeddlen liḥala n tmurt-nneɣ, a Baba Ṛebbi, ad d-tawiḍ, Sidi Ṛebbi, irgazen iṣelḥen, tilawin iṣelḥen, a Sidi Ṛebbi, di yal, Sidi Ṛebbi, la position di tmurt-nneɣ, a Baba Ṛebbi, anda yella uɛekkar, anda yella ugur, d kečč ad t-yekksen, d kečč, a Baba Ṛebbi, ara iwellhen, a Baba Ṛebbi, agdud, d kečč ara iwellhen imḍebbren n tmurt, Sidi Ṛebbi, ɣer leṣlaḥ, a Baba Ṛebbi ɛziz, a Baba Ṛebbi, tanemmirt ɣef ṛṛeḥma-k, tanemmirt ɣef lehhu-inek, a Baba Ṛebbi, axaṭer telhiḍ, tfazeḍ, a Baba Ṛebbi, d kečč ara yekksen ama d lbaṭel, d kečč ara yekksen akk tizemmar n ṭṭlam, ṭṭlam. A Sidi Ṛebbi, ad yekkes lmeḥyaf, a Sidi Ṛebbi, a Baba Ṛebbi, wid yellan di lḥebs ad d-ffɣen, a Baba Ṛebbi, ad yekfu ccedda, ad teɛyu, a Sidi Ṛebbi, ccedda, a Baba Ṛebbi, ad tili, ad d-ters lehna, ad d-ters talwit di tmurt-nneɣ, a Baba Ṛebbi, ad yili lxir, ad tili tawant, a Baba Ṛebbi, ad tili lbaraka, a Baba Ṛebbi, ad d-nessuter ṛṛeḥma-inek, a Baba Ṛebbi, ɣef tmurt-nneɣ. Di leɛnaya-k, axaṭer kečč i d-yennan: Si mon peuple en qui est invoqué mon nom cherche ma face, et s'il s'humilie, et s'il se détourne de ses mauvaises choses, je le bénirai, je guérirai son pays. Tenniḍ, ma yella agdud-iw i fi d-yettwabder yisem-iw, iẓẓul, iɛenna, iṭṭaxer i lecɣal-is n diri, tenniḍ, a Sidi Ṛebbi, ad t-barkeɣ, u ad sleɣ akka i ṣṣut-is, akka ad sleɣ i tẓallit-ines, u ad sseḥluɣ tamurt-is. A Sidi Ṛebbi, nekkni taẓallit-agi, ad nẓall ɛla ḥsab n wawal-ik tameddit-agi, a Baba Ṛebbi aḥnin, i wakken d kečč ara d-iẓuren tamurt-nneɣ. A Baba Ṛebbi, ad tesseḥluḍ. A Baba Ṛebbi, ayen akkenni i s ulac ad d-yuɣal ad d-yili. Anda akken, a Baba Ṛebbi, tamurt-nneɣ teɣleq, anda akken tamurt-nneɣ, a Baba Ṛebbi, ulac lbaraka, a Baba Ṛebbi, d kečč ara tt-ibarken. Ad d-yuɣal lxir, ad d-yuɣal usirem, a Baba Ṛebbi, nerẓa qḍeɛ layas di tmurt-nneɣ, nerẓa lmeḥyaf, nerẓa lbaṭel, nerẓa le racisme di tmurt-nneɣ. A Baba Ṛebbi, ẓur-d tamurt-nneɣ, i wakken ad d-ters lehna, a Yasuɛ Lmasiḥ, ad tkecmeḍ axxam axxam, ad tkecmeḍ, ad tbeddleḍ, a Sidi Ṛebbi, tiktiwin, ad tbeddleḍ liḥala n tmurt-nneɣ, a Baba Ṛebbi. Di leɛnaya-k, a Baba Ṛebbi, ad tili démocratie, ad tili di tlelli n umeslay, a Sidi Ṛebbi, ur tili ara lḥers, ur tili ara, a Sidi Ṛebbi, kkes akk lḥers-agi, lbaṭel, kkes akk ayen icemten di tmurt-nneɣ, a Baba Ṛebbi aḥnin, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia, alléluia. Bɣiɣ ad nẓall, aytmaten, taysetmatin, le deuxième sujet, ad nẓall ɣef la situation de l'église. Akken teẓram, kter n 42 akka n tmezdayin i iɣelqen, akka d ixxamen, bien sûr, l'église mačči d axxam, mais axxam, aytmaten, taysetmatin, yesɛa azal-ines. Akka, aṭas n waytmaten ttkumunyin, ttemlilin, donc, uɣalen ur sɛin ara tagnit, ad nẓall Sidi Ṛebbi, ad nkemmel di tẓallit, ur nḥebbes ara, ur nfeččel ara alamma nwala afus n Sidi Ṛebbi. Akka Ṛebbi ad ibeddel liḥala n tmezdayt-ines, n wegdud-ines, Sidi Ṛebbi, akka deg ifassen-is i llant lumuṛ, akka bɣiɣ ad nẓall ɣef la situation n l'église. A Baba Ṛebbi aḥnin, nerra a Baba Ṛebbi, la situation n l'église n tmurt-nneɣ, a Baba Ṛebbi, gar ifassen-ik. A Baba Ṛebbi, d kečč, a Baba Ṛebbi, i d-yettmaqalen kulci, a Baba Ṛebbi, d kečč i d-yettwalin lexṣaṣ, a Baba Ṛebbi aḥnin, di tmurt-nneɣ, di tmezdayt i yellan di tmurt-nneɣ, a Baba Ṛebbi aḥnin. Alléluia, alléluia. A Baba Ṛebbi, nessuter, a Baba Ṛebbi aḥnin, i wakken, a Baba Ṛebbi, ṛṛuḥ-ik, a Baba Ṛebbi, ad d-iṣuḍ, a Baba Ṛebbi, ɣef tmezdayt i yellan di tmurt-nneɣ. A Baba Ṛebbi, di leɛnaya-k, d kečč, a Baba Ṛebbi, ara ibeddlen, a Baba Ṛebbi, ixemmimen, a Baba Ṛebbi, n lḥukkam, a Baba Ṛebbi, i iḥekmen tamurt, a Baba Ṛebbi aḥnin. A Baba Ṛebbi, d kečč, a Baba Ṛebbi, i yettbeddilen ixemmimen, a Baba Ṛebbi, kečč i yettnalen ul-nni, a Baba Ṛebbi, yeqquren, tettarraḍ-t d ul n tecriḥt, a Baba Ṛebbi aḥnin. Alléluia. A Baba Ṛebbi, mmeslay-d ar wulawen-nsen, a Baba Ṛebbi aḥnin, i wakken ad walin, a Baba Ṛebbi, ayen i xeddmen akka, ad walin lbaṭel, a Baba Ṛebbi, sɛeddayen, a Baba Ṛebbi, ɣef warraw-ik, ɣef tmezdayt, a Baba Ṛebbi, i yellan di tmurt-nneɣ. A Baba Ṛebbi, ad nessuter, a Baba Ṛebbi, i wakken ad teldi tewwurt, a Baba Ṛebbi, ɣef tmezdayt, ɣef warraw-ik d yessi-k, a Baba Ṛebbi aḥnin. A Baba Ṛebbi, di leɛnaya-k, ṭṭef-asen afus, a Baba Ṛebbi, i wigi, a Baba Ṛebbi, i yellan d arraw-ik, i nekkni yellan d arraw-ik, a Baba Ṛebbi, ṭṭef-aɣ afus, a Baba Ṛebbi. Alléluia. Ṭṭef-aɣ afus ad nkemmel, ur nfeččel ara, a Baba Ṛebbi aḥnin. Xas yella-d uɣelluq, a Baba Ṛebbi, n tmezdayt, lameɛna ulawen-nneɣ, a Baba Ṛebbi, ulac wi izemren ad ten-yeɣleq, a Baba Ṛebbi aḥnin. A Baba Ṛebbi, nekkni nebɣa ad nkemmel akud-ik, a Baba Ṛebbi, nebɣa ad neddu akud-ik, nebɣa ad nelḥu akud-ik, a Baba Ṛebbi aḥnin. Nebɣa ad nectuṭṭeḍ deg-k, a Baba Ṛebbi aḥnin. Imi, a Baba Ṛebbi, tudert berra-inek, berra n Lmasiḥ, ulac tudert, a Baba Ṛebbi aḥnin. A Baba Ṛebbi, di leɛnaya-k, ger-d afus-ik, ay Ameɣlal. Sas-d ṛṛuḥ-ik, a Baba Ṛebbi, ɣef tmezdayt i yellan di tmurt-nneɣ, ay Ameɣlal. Baba Ṛebbi, d ḥun ɣef tmurt-nneɣ, a Baba Ṛebbi aḥnin. Baba Ṛebbi aḥnin, ḥun akk les procès daɣen, a Baba Ṛebbi, i yellan akka ɣef aytmaten-nneɣ, ɣef iqeddacen-ik, aṭas iqeddacen, a Baba Ṛebbi, qui sont en procès. A Baba Ṛebbi, d kečč ara ten-iprotijin ddaw iferrawen-ik, a Sidi Ṛebbi ɛziz. Toute arme qui est forgée contre vous sera sans effet. A Sidi Ṛebbi, d kečč ara iprotijin, d kečč ara iḥarben ɣef iqeddacen-ik akk di tmurt, a Sidi Ṛebbi, anda ma bɣun ilin. A Baba Ṛebbi, ad sen-tefkeḍ afud, tazmert, lǧehd, a Baba Ṛebbi, ad ten-tɛiwneḍ, ad tiliḍ ɣer tama-nsen, a Sidi Ṛebbi, wakken win ten-innulen, a Sidi Ṛebbi, nnul lmumu tiṭ-ik, a Baba Ṛebbi. Nburek yal aqeddac, tqeddact, a Sidi Ṛebbi, di tmurt-nneɣ, di yal tamnaḍt, a Sidi Ṛebbi, yettbecciren awal-ik, a Sidi Ṛebbi aḥnin, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia, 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 alléluia. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Nesɛa des sujets de prière, aytmaten, taysetmatin, llan wid i ɣ-d-yuran. akka des sujets de prière. Donc on va prier akka, teẓram la période-agi unebdu. Donc aṭas les mariages i yettilin, peut-être ahat tesɛiḍ di twacult-inek akka wid ara izewǧen akka, donc ad nẓall ɣef les mariages akka, wid ara izewǧen aseggas-agi, timeɣriwin, ad nẓall i wakken Sidi Ṛebbi ad iḥareb, i wakken timeɣriwin-agi ad ɛeddint di talwit. Akka Sidi Ṛebbi ad iseddu, ad d-inub akka i tmeɣriwin-agi n waytmaten ara izewǧen akka. Donc llan wid i d-ifkan des sujets. Donc wetma-tneɣ tessawel-d, tessuter taẓallit, tenna-k ẓẓallet ɣef Lwiza, donc ara izewǧen. Akka tesɛa tameɣra ussan-agi, donc ad nẓall ɣef Kamal Abtouch, donc ara izewǧen diɣen aussi. Le 17 ara tezweǧ wetma-tneɣ Lwiza, ma d Kamal, donc à partir du 24. Donc d timeɣriwin akka, ad nẓall ɣef urgaz-agi akked tmeṭṭut-agi ara izewǧen akka, d aytmaten-nneɣ. Sidi Ṛebbi ad iḥareb fell-asen i wakken ad tɛeddi tmeɣriwin-agi di liser. Ad nẓall ɣef kra n win yesɛan tameɣra neɣ lferḥ akka, neɣ kečč i d-yettmaqalen akka, ahat peut-être tu es, Sidi Ṛebbi, tu es marié, peut-être aseggas-agi ad tzewǧeḍ. Donc neɣ wetma-tneɣ akka ahat ara yeddun d tislit, akka nẓall Sidi Ṛebbi ad d-inub akka i lexṣaṣ, ama d aṣurdi, ad iḥareb ɣef zzwaǧ, ad iḥareb ɣef tmeɣriwin-agi s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, wwiɣ-n akk zzwaǧ n waytmaten d taysetmatin, particulièrement Lwiza, wwiɣ-ak-in a Baba Ṛebbi zzwaǧ n Kamal, a Baba Ṛebbi ara d-ilin, wwiɣ-ak-in timeɣriwin diɣ ara d-ilin n waytmaten, zzwaǧ n waytmaten d taysetmatin ara izewǧen akk ussan-agi. A Sidi Ṛebbi, timeɣriwin ara d-ilin di tmurt n Leqbayel, di tmurt-nneɣ, a Baba Ṛebbi, d kečč ara ibarken les mariages-agi, a Sidi Ṛebbi, tawaṣra n mmi-k ɛzizen Yasuɛ Lmasiḥ ad tili ɣef kra, a Sidi Ṛebbi, le couple, ɣef akk wid ara izewǧen, i wakken ad ɛeddin di talwit, di liser, timeɣriwin-agi ur ttilint ara les accidents, ur ttilint ara ḍerrat, a Sidi Ṛebbi, ur d-ittili ara lexṣara, ur d-ittili ara, a Sidi Ṛebbi, diɣen lexṣaṣ. D kečč ara d-inuben, ama d aṣurdi, ama d les moyens, a Sidi Ṛebbi, i wakken lferḥ-agi ad iɛeddi di talwit, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Bɣiɣ ad nẓall aussi ɣef wid yesɛan des attaques akka am gma-tneɣ Meqqran, donc ttsellimen fell-ak a gma Meqqran, donc yefka-d taẓallit, yenna-k ẓall a gma Muḥend, yenna-k sɛiɣ des attaques spirituelles akka dépressif, akka ṛṛuḥ n la dépression, ṛṛuḥ akka, il y a une pression akka fell-as démoniaque. Ad nẓall i wakken win d-yettidiren akka tizemmar-agi n ṭṭlam, win yesɛan des attaques akkagi spirituelles, wakken Sidi Ṛebbi ad iḥareb, ad t-iprotiji. Ad nẓall ɣef Meqqran, a Baba Ṛebbi, wwiɣ-ak-in Meqqran gar ifassen-ik, a Baba Ṛebbi, yesɛan des attaques spirituelles, a Sidi Ṛebbi ɛziz, di lḥayat-ines, di tudert-ines, a Baba Ṛebbi, ama d ṛṛuḥ akka akk la dépression, neɣ l'angoisse, neɣ lxiq, a Baba Ṛebbi, di tudert-is, a Baba Ṛebbi, nqecceɛ-it, a Baba Ṛebbi, ddaw iferriwen-ik i yella d mmi-k, d kečč ara t-iɣummen, d kečč ara t-isellken, d kečč ara iḥarben, a Baba Ṛebbi, fell-as. Et toute attaque qui est forgée contre vous sera sans effet. Kra tḥarbunt, kra tiyita n uɛdaw i d-ihegga mgal arraw n Sidi Ṛebbi ad ilin mebla akka ur sɛan ara tazmert. A Sidi Ṛebbi, d kečč ara iprotijin, d idammen-ik a Yasuɛ Lmasiḥ ara yilin d lemneɛ ama ɣef gma Meqqran d waytmaten d taysetmatin i yesɛan des attaques neɣ iɣeblan neɣ i yesɛan uguren di lḥayat-nsen, a Sidi Ṛebbi, sers afus-ik ama d ṛṛuḥ n l'angoisse, ama d lxiq, a Baba Ṛebbi, ad iṛuḥ deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Kra n wid yettidiren, a Baba Ṛebbi, une pression neɣ une dépression, a Baba Ṛebbi, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, d kečč ad d-isersen lehna deg wulawen-nsen. Amen, au nom du Seigneur Jésus. Alléluia, alléluia, alléluia. Bɣiɣ ad nẓall aussi diɣen, fkan-aɣ-d un sujet de prière ɣef wetma-tneɣ Nasira. Nettsellim aṭas ɣef wetma-tneɣ Nasira si Takect, d yiwet n wetma-tneɣ iḥemmlen Sidi Ṛebbi. Donc elle est diabétique, tesɛa ugur d sskeṛ, donc tesɛa des complications, des vomissements de temps en temps, akka iriran, teẓram le diabète yettxalaq-d akka iɣeblan nniḍen. Bɣiɣ ad nẓall ɣef ṣṣeḥḥa-ines, akka ɣef wid yesɛan aussi diɣen le diabète, akka Sidi Ṛebbi ad iḥareb ɣef wid yellan diabétique, akka neɣ ma yella kečč tettmaqaleḍ akka, ad nẓall ɣef ṣṣeḥḥa n wid yellan diabétique tameddit-agi, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia, alléluia. Alléluia, a Baba Ṛebbi ḥnin, wwin a Baba Ṛebbi wetma-tneɣ Nasira, a Baba Ṛebbi, gar ifassen-ik, a Baba Ṛebbi ḥnin. A Baba Ṛebbi, d kečč i d-ittwalin lehlak-is, a Baba Ṛebbi ḥnin. A Baba Ṛebbi, nerra-tt-in a Baba Ṛebbi gar ifassen-ik, i wakken idammen n Yasuɛ Lmasiḥ ad tt-ɣummen, a Baba Ṛebbi, di lewqat-agi, a Baba Ṛebbi aḥnin. A Baba Ṛebbi, di leɛnaya-k, ger-d afus-ik, a Baba Ṛebbi, ɣef aṭṭan-agi-ines, a Baba Ṛebbi, ama d le diabète, ama d la tension, a Baba Ṛebbi aḥnin. A Baba Ṛebbi, di leɛnaya-k, awi-d ḥellu, a Baba Ṛebbi, di lehlak-agi, a Baba Ṛebbi, i tesɛa, a Baba Ṛebbi aḥnin. A Baba Ṛebbi, d kečč ara iḥarben fell-as, d kečč ara iɛassen ɣef terwiḥt-is, a Baba Ṛebbi aḥnin, ɣef ṣṣeḥḥa-ines, ay Ameɣlal. A Baba Ṛebbi, efk-as tazmert, efk-as lǧehd, a Baba Ṛebbi aḥnin. A Baba Ṛebbi, sferḥ-itt, a Baba Ṛebbi, i tudert-is, a Baba Ṛebbi aḥnin. Ger-d afus-ik, ay Ameɣlal. A Baba Ṛebbi, efk-as lǧehd, efk-as tazmert, a Baba Ṛebbi aḥnin, ad tkemmel ussan n tudert-is, a Baba Ṛebbi, di ṭṭmana, di ṣṣeḥḥa, a Baba Ṛebbi, di lehna, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amin, a Baba Ṛebbi. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Bɣiɣ akka ad nkemmel akka des sujets, ad nwali des sujets de prière, aytmaten, taysetmatin. Vraiment, akka i d-ifkan aṭas n waytmaten i d-nebdu iwsawen akka, c'est les premiers sujets de prière, akka n waytmaten, akka i ɣ-d-yuran, kkset aɣbel, ad nẓall akk ɣef les sujets akk i ɣ-d-tmuddem. Donc, ad ten-id-nessalay akka cwiṭ cwiṭ, ad nẓall fell-asen, akka ad nẓall fell-awen, ad nẓall ɣef aytmaten d taysetmatin. Haleluya, haleluya, haleluya. Donc, nniɣ-d ad nẓall akka ɣef aytmaten d taysetmatin i d-ifkan des sujets de prière. Donc, nessalay-iten-id. Donc, Alléluia, alléluia. Donc, ad nruḥ akka yiwen yiwen akka kan akka s lemɣawla, ad nwali akk les sujets de prière-agi n waytmaten d taysetmatin. Donc, partagit aytmaten taysetmatin merra i wid yeḥwaǧen taẓallit, akka aṭas n waytmaten i yeḥwaǧen, aṭas n taysetmatin i d-issawalen akka, vraiment ḥwaǧen taẓallit. Donc, ssuturen taẓallit, bɣiɣ akka ad tpartajim le live-agi, iwakken ad sfaydin au maximum, akka wiyaḍ nniḍen, Sidi Ṛebbi ad ilḥeq le live-agi, akka, donc, Sidi Ṛebbi ad ibarek merra aytmaten d taysetmatin i d-yettwalin di lewqat-agi. Ad nessali les sujets de prière n waytmaten d taysetmatin. Donc, Karima Gawa, donc, priez pour ma famille. Amen, alléluia. Donc, ssutur taẓallit ɣef twacult-is. Akka nẓall ɣef weltma-tneɣ Karima, i d-issutren taẓallit ɣef twacult-is. Bien sûr, c'est une occasion. I keččini i d-yettmaqalen akkagi, ma yella tettwaliḍ-d akka, ad nẓall ɣef twaculin-nneɣ, akka ad nẓall ɣef imawlan-ik, wakken ɣef leslak n twaculin, akka ad nẓall ɣef twaculin n waytmaten d taysetmatin. On va prier pour nos familles, akka, pour nos foyers, wakken Sidi Ṛebbi ad iḥareb. Baba Ṛebbi, wwin-ak-in foyer neɣ Sidi Ṛebbi tawacult n weltma-tneɣ Karima, Baba Ṛebbi ɛziz. D kečč ara iprotijin ama d weltma-tneɣ, d kečč ara iprotijin argaz-is, d kečč ara iprotijin axxam-is, arraw-is. Rriɣ-n a Baba Ṛebbi ṣṣeḥḥa-nsen, rriɣ-n taxriḍt-nsen, rriɣ-n akk ṣṣeḥḥa-nsen, tudert-nsen, axeddim-nsen. Baba Ṛebbi, d kečč ara iddawi f arraw-nni tawacult-agi, nerra-tt i wakken ur yettili ara lexṣaṣ, ma yella weɣbel, neɣ ma yella wugur, a Sidi Ṛebbi, d kečč a Baba Ṛebbi ara t-yekksen di lḥayat-nsen, neɣ ma yella ucqarri, Baba Ṛebbi, je bénis cette famille, je bénis tous les familles, a Sidi Ṛebbi, tiwaculin akk n waytmaten d taysetmatin, nerra-n imawlan-nneɣ, nerra-n, a Sidi Ṛebbi, taysetmatin-nneɣ, nerra-n a Baba Ṛebbi dderya n waytmaten i d-yettmaqalen akka, nerra-n akk wid i ɣ-yettilin, a Sidi Ṛebbi, gar ifassen-ik, a Baba Ṛebbi, nnal-iten-id, i wakken ad amnen yes-k, a Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, kkes tidderɣelt, kkes ṭṭlam, a Baba Ṛebbi, iɣummen allen-nsen, ad d-akint wallen-nsen, a Baba Ṛebbi, kkes-asen leḥjab ɣef wallen-nsen, i wakken ad ɛeqlen tafat n Lmasiḥ, i wakken ad d-illi iẓri-nsen, a Sidi Ṛebbi ɛziz. A Baba Ṛebbi, nessuter leslak n terwiḥin-nsen, a Baba Ṛebbi, d kečč ara ten-id-iẓuren, a Baba Ṛebbi ḥnin. Lehna-inek ad tekcem ɣer yexxamen n waytmaten, ɣer twaculin i d-yettmaqalen akka, a Sidi Ṛebbi, kra n twacult, a Baba Ṛebbi, ur thenna ara, kra n twacult anda yella weɣbel, a Baba Ṛebbi, d kečč ara d-isersen lehna, ay agellid n talwit. Alléluia, ay ageldun n talwit, le prince de paix, Jésus est le prince de paix. Alléluia, alléluia. Bachiri Mouloud, azul fell-awen, Ṛebbi ad k-ibarek. Je demande une prière pour moi, j'ai des problèmes cardiaques. Ad nẓall a gma, sers afus-ik akka ɣef wul-ik, akka ad nẓall, akka bɣiɣ aytmaten taysetmatin ad nẓall ɣef urgaz-agi, Bachiri Mouloud, yenna-k sɛiɣ un problème cardiaque, akka yesɛa ugur deg wul-is. Ṛebbi yezmer ad d-ixleq aytmaten taysetmatin, ad d-iɛawed lǧehd, ad d-iɛawed tazmert, akka i wul, i wayen immuten, akka s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, sers afus-ik, a Ṛṛuḥ Lqudus, di lewqat-agi. A Baba Ṛebbi, neddukel d waytmaten d taysetmatin. A Ṛṛuḥ Lqudus, umreɣ, a Sidi Ṛebbi, i wakken aṭṭan-agi, i wakken lehlak-agi deg wul-ines, a Sidi Ṛebbi, n gma-tneɣ, a Baba Ṛebbi, ad yeḥlu. A Baba Ṛebbi, ẓẓulleɣ-ak-in ɣef lehlak-agi, ɣef ḍɛafa-agi i yesɛa deg wul-is, le problème-agi cardiaque. A Baba Ṛebbi, ad iṛuḥ di lǧessa-ines, a Sidi Ṛebbi, d kečč ara s-d-ixelqen ul ajdid, ul iǧehden, a Baba Ṛebbi ɛziz, a Baba Ṛebbi, burkeɣ lḥayat-ines, burkeɣ lǧessa-ines, burkeɣ tudert-is, burkeɣ ul-is, a Sidi Ṛebbi. Tameddit-agi, nessutur lemdehna n Ṛṛuḥ-ik, a Ṛṛuḥ Lqudus, sers afus-ik di lewqat-agi, sers afus-ik, a Yasuɛ Lmasiḥ, ɣef urgaz-agi, i wakken ad tennaleḍ, ad tennaleḍ, a Baba Ṛebbi, le problème-agi i yesɛa, a Sidi Ṛebbi ḥnin, a Baba Ṛebbi, di leɛnaya-k, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, ṭṭef ḥellu s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Ṛṛuḥ Lqudus, ḥerrek afus-ik di lewqat-agi, au nom du Seigneur Jésus. Alléluia, alléluia. Tanemmirt a Sidi Ṛebbi, tanemmirt a Sidi Ṛebbi. Alléluia, alléluia. Alléluia. Donc, Tima, wetma-tneɣ Tima Gumaz, donc, yenna-k, s'il vous plaît, yenna-k prier, j'ai une tendinite au niveau de mon épaule droite. Donc, ça fait plus de 3 ans. Donc, tesɛa ugur akka de l'épaule-ines, i tayet-is tayeffust, yenna-k ça fait 3 snin ayagi. Akka sers afus-im a wetma s liman, ṭṭef-d afus-im akka, sers-it ɣef tayet-im, akka s liman, parfois nekkni ad neẓẓal s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, mačči weḥd-i, bien sûr, llan waytmaten yettẓallan certainement yid-m, akka ad neẓẓal s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, a Baba Ṛebbi, neẓẓul-ak-in i wakken lehlak-agi, les épaules, Sidi Ṛebbi, l'épaule n wetma-tneɣ Tina, a Baba Ṛebbi, d kečč ara t-innalen. Ay Yasuɛ Lmasiḥ, tusiḍ-d i wakken ad teddmeḍ lqerḥ-nneɣ, teddmeḍ lehlakat-nneɣ, tewwiḍ akk ddeɛwessu-nneɣ ɣef ṣṣalib. Asmi akken tettwaṣellbeḍ, a Yasuɛ Lmasiḥ, tewwiḍ yakan lehlakat-nneɣ. I di lewqat-agi, ddem lqerḥ n wetma-tneɣ, ṭṭef ḥellu a wetma s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ṛṛuḥ Lqudus, ḥerrek afus-ik tameddit-agi, a Yasuɛ Lmasiḥ, nnal lǧessa-ines, nnal l'épaule n wetma-tneɣ, nnal, a Sidi Ṛebbi, tayet n wetma-tneɣ, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, lehlak-agi-ines, lqerḥ-agi-ines, a Sidi Ṛebbi, ad iṛuḥ. Au nom du Seigneur Jésus. Numer i waṭṭan-agi, numer i lqerḥ-agi ad iffeɣ di lǧessa, nugi aṭṭan-agi di lǧessa n wetma-tneɣ. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ ad yekfu leɛtab, ad yekfu leḥzen, ad yekfu, a Baba Ṛebbi, lehlak-agi, lqerḥ-agi ɣef wetma-tneɣ. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ i d-neẓẓul. Alléluia, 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 alléluia. Alléluia. Wetma-tneɣ Malika, merci de faire une prière pour ma maman, mes frères et sœurs, pour que Dieu touche leur cœur. Akka, donc, taẓallit ɣef yemma-s, i wakken Sidi Ṛebbi ad innal ul-is, akka Sidi Ṛebbi ad isers afus-is, akka ɣef ul n yemma-s. Alléluia. Amin, a Baba. A Baba Ṛebbi, sers afus-ik, a Baba Ṛebbi, ɣef yemma-s, a Sidi Ṛebbi, n wetma-tneɣ Malika, a Baba Ṛebbi, i yellan di Fransa. Sidi Ṛebbi, sers-d afus-ik, ay Ameɣlal, ɣef yemma-s, a Baba Ṛebbi, d kečč ara tt-id-iẓuren, kečč ara yekksen tidderɣelt d ṭṭlam, a Baba Ṛebbi, i yellan ɣef tmeṭṭut-agi. A Sidi Ṛebbi, anda yella, a Baba Ṛebbi, wugur, a Sidi Ṛebbi, d kečč ara tt-innalen, ay Ameɣlal, a Baba Ṛebbi, nnal ul-is, a Baba Ṛebbi, beddel-it, a Baba Ṛebbi, ul-nni yellan d aẓru, d kečč ara t-yerren d tacriḥt, a Sidi Ṛebbi, anda yella, a Sidi Ṛebbi, tidderɣelt, anda yella uẓar, lwert, sɣur lejdud, neɣ kra le pacte, a Baba Ṛebbi, ad teɛfuḍ, a Sidi Ṛebbi, wayen akk xedmen imawlan, d ddeɛwessu, a Sidi Ṛebbi, a Baba Ṛebbi, d kečč ara yesseḥlun, a Sidi Ṛebbi, tameṭṭut-agi, d kečč ara tt-ibeddlen, d kečč ara tt-iqeɛden, a Sidi Ṛebbi, nnal-itt, a Baba Ṛebbi, beggen-d iman-ik, a Yasuɛ Lmasiḥ, tenniḍ deg ussan ineggura, ad d-beggneɣ i tirga i yimɣaren-nwen, ad d-hedṛeɣ i ilmeẓyen-nwen. A Sidi Ṛebbi, tenniḍ-d ad d-hedṛeɣ i ilmeẓyen-nwen s tirga, ad d-carin ilmeẓyen, ad d-ttcarin, ad d-ttnebbin. A Baba Ṛebbi, ad d-thedṛeḍ di tirga. A Baba Ṛebbi, hdeṛ-as-d, a Sidi Ṛebbi, tameṭṭut-agi, ẓur-itt-id, a Yasuɛ Lmasiḥ, i wakken ad tettwasellek, i wakken tarwiḥt-ines, a Sidi Ṛebbi, ad k-tt-in-tmudd, a Baba Ṛebbi ɛziz, a Baba Ṛebbi, rẓ akk iciddan, rẓ akk, fsi iciddan di lḥayat-is, les blocages i tesɛa, Sidi Ṛebbi, d wayen akk i d-tewret, a Sidi Ṛebbi, sɣur imawlan, d ṛṛuḥ n ddin, a Sidi Ṛebbi, ad yerẓ di lḥayat-ines, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amin. Alléluia. Donc, wetma-tneɣ Ṣuraya Nufel, tenna-k bɣiɣ ad nẓall akka, i wakken Sidi Ṛebbi ad d-innal ulawen. Akka nẓall ɣef les cœurs. Akka nniɣ-t-id akken llan ulawen, akka les cœurs, il va restaurer, akka, donc, tenna-k restaurer ma vie, akka Sidi Ṛebbi ad d-innal ul, Il va restaurer ma vie, akka, ad d-iɛawed, akka, le Seigneur est celui qui restaure, akka, yettɛawad-d lebni. Akka, ma yella wayen yerrẓen, akka, di tudert-ik, peut-être yella lǧerḥ, yezmer ḥay daxel lkupl-inek, yezmer ḥay daxel twacult-inek, yezmer yella lǧerḥ, il va restaurer, akka, Sidi Ṛebbi yettḥunu, akka, prends pitié de moi, pécheur, moi, yenna-k ad iḥun Sidi Ṛebbi, akka, nekkni yellan d imednuben. Donc, ad nẓall ɣef ṣṣura-ya, Sidi Ṛebbi, wwiɣ-tt-in gar ifassen-ik, a Baba Ṛebbi. D kečč, d yelli-k, a Sidi Ṛebbi ḥnin, umneɣ belli tḥemmleḍ-tt, a Baba Ṛebbi. Tu connais son cœur, d kečč, a Sidi Ṛebbi, i tt-imeslen, asmi akken tella di tɛebbuḍt n yemma-s, a Sidi Ṛebbi, d kečč i tt-id-ixelqen, tessneḍ ul-is, a Baba Ṛebbi, d kečč, a Baba Ṛebbi, ara ibeddlen ul-is, d kečč, a Baba Ṛebbi, ara yerresturin, a Sidi Ṛebbi, tu vas renouveler, a Sidi Ṛebbi, les forces, ayen akk yerrẓen deg-s, ayen yellan deg wul-is, d lǧerḥ, d lqerḥ, a Baba Ṛebbi, neɣ, a Sidi Ṛebbi, teqseḥ yellan daxel-is, a Sidi Ṛebbi, d l'amertume, d terẓeg, a Baba Ṛebbi, ad yettwaqceɛ daxel n wul-is, a Sidi Ṛebbi, d kečč ad s-d-ifken lehna, daxel d ṭṭmana, daxel n wul-is, a Sidi Ṛebbi ɛziz, a Baba Ṛebbi, nnal ul-is i wakken vraiment ad ak-tefk lḥayat-ines, i wakken, a Baba Ṛebbi, ul-is, a Sidi Ṛebbi, ur yettili ara d win yebḍan, mais ad yili d win, a Sidi Ṛebbi, yellan ɛla ḥsab n wul-ik, a Sidi Ṛebbi, akken yella wul n Dawed, tenniḍ, a Sidi Ṛebbi, muqleɣ ɣer Dawed, yella ɛla ḥsab n wul n Yillu, Sidi Ṛebbi. Dawed yella ɛla ḥsab n wul n Sidi Ṛebbi. A Baba Ṛebbi, xleq-d ul i kra n win yellan, a Sidi Ṛebbi, i d-yettmaqalen di lewqat-agi. Sidi Ṛebbi, akken d-yenna Dawed, ul yeṣfan, zeddigen, a Sidi Ṛebbi, xleq-d deg-i, ay Illu. Tameddit-agi, xleq-d deg-neɣ, a Sidi Ṛebbi, ulawen yeṣfan, a Sidi Ṛebbi, ulawen ara k-iɛebden, ulawen ara k-yettaggaden, ulawen izeddigen, a Sidi Ṛebbi ɛziz, a Baba Ṛebbi, akk ayen yellan d lɣecc, ayen yellan d asennan, ayen akk ur k-neɛǧib ara di lḥayat-nneɣ, deg wul-nneɣ, a Baba Ṛebbi, qelleɛ-it i tudert-nneɣ, a Baba Ṛebbi, tu vas restaurer, tu vas, a Sidi Ṛebbi, renouveler les forces de notre sœur, ad d-tɛawdeḍ lebni i wetma-tneɣ, a Baba Ṛebbi, ayen akk yerrẓen deg-s, ayen akk ihudden, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, ad d-tɛawdeḍ lebni, au nom du Seigneur Jésus. Alléluia. Alléluia, alléluia, alléluia. Alléluia. Donc, Saïd Mano, yenna-k, merci de faire une prière pour moi. Je suis malade, apparemment de les poumons. Donc, yenna-k sɛiɣ ugur i les poumons. Donc, sers afus-ik akka ɣef yidmaren-ik a gma. Ad nẓall ɣef ugur-agi i yesɛa akka wergaz-agi. Donc, Saïd, yenna-k sɛiɣ ugur i les poumons-ines. Akka, Ṛebbi d amenzmar. Ṛebbi yezmer ad d-ixleq seg wayen, ay aytmaten taysetmatin, Ṛebbi yezmer ad d-ixleq des poumons tijdidin. Il est capable. A gma, Ṛebbi yezmer, amen kan, d liman. Akka, yenna-yas Yasuɛ Lmasiḥ, mkul mi ara yexdem un miracle, yeqqar-as, ma tumneḍ, ma tumneḍ, ad twaliḍ lɛaḍima n Sidi Ṛebbi. Umneɣ belli ma yella tumneḍ a gma, nekkni ad neẓẓall, Ṛebbi il est capable de créer des poumons tijdidin. Ṛebbi xas les poumons-inek ɛyan, Sidi Ṛebbi il va créer des poumons tijdidin s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, ẓriɣ belli ulac ayen umi ur tezmireḍ ara. A Sidi Ṛebbi, ur tesɛiḍ ara tilisa deg ufus-ik anezmar, a Sidi Ṛebbi, tzemreḍ i kulci, Ameɣlal. A Sidi Ṛebbi, d kečč i d axellaq. A Sidi Ṛebbi, Sidi Ṛebbi, tessekreḍ-d lmeytin, tessekreḍ-d wid iderɣalen, telliḍ-d i teẓri iderɣalen, tesseḥlaḍ imuḍan, a Yasuɛ Lmasiḥ. Ass-a, d win yellan, d win iḍelli, ur tettbeddileḍ ara. A Baba Ṛebbi, wwiɣ-ak-in les poumons n wergaz-agi, a Baba Ṛebbi, s liman. A Sidi Ṛebbi, xas akken idésespéré neɣ iwala, a Sidi Ṛebbi, a Sidi Ṛebbi, iqḍeɛ layas, mais a Sidi Ṛebbi, d kečč i d asirem-ines. A Baba Ṛebbi, efk-as ad iwali lɛaḍima-inek, tazmert-ik. Tenniḍ, ma yella tumneḍ, ad twaliḍ lɛaḍima n Sidi Ṛebbi. A Baba Ṛebbi, nnal les poumons-ines di lewqat-agi, i wakken d kečč ara s-d-ixelqen des poumons tijdidin. Des poumons i s ara yettneffis, a Sidi Ṛebbi, ur yesɛi ara akk des difficultés. A Sidi Ṛebbi, di lḥayat-ines, a Sidi Ṛebbi, ad ikkes akk ugur-agi, a Sidi Ṛebbi, ṭṭiq-agi, a Sidi Ṛebbi, yellan di les poumons-ines. Au nom du Seigneur Jésus, umreɣ i wakken les poumons tijdidin s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, i wakken nnefs ajdid, tazmert tajdidt di les poumons-ines. Au nom du Seigneur Jésus, ayen akk imeččen, ayen akk iruḥen, ayen akk yeɛyan, a Sidi Ṛebbi, ad d-iḥyu s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Akken s-yenna Izikyal, Sidi Ṛebbi, Ini-as muqel, donc yexẓer, ini-ak walaɣ d iɣsan, iɣsan-nni yumer Sidi Ṛebbi d iɣsan mmuten. Ini-as d acu tettwaliḍ, ini-as ttwaliɣ d iɣsan, yumer Sidi Ṛebbi, Sidi Ṛebbi un souffle de vie, akka Sidi Ṛebbi yumer iɣsan-nni, ini-ak yennejmaɛ-d uksum, yuɣal iɣes-nni d tacriḥt, yuɣal ikker akka, yuɣal d amdan. Sidi Ṛebbi yezmer. Dieu est capable, ay atmaten, seg ulac ad d-ixleq, ad d-ixleq seg wayen ur nelli ara ad d-yili. Sidi Ṛebbi, ma yella ɛyant les poumons-inek, Sidi Ṛebbi ad tent-id-renouveler au nom du Seigneur Jésus. Alléluia, alléluia. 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 1 Pierre 5, verset 5, 6, 7. D wagi i d-neɣra, aytmaten, tiyessetmatin, di kullec. Rret akk iɣeblan-nwen gar ifassen-is, axaṭer ittḥebbir fell-awen. Amin. Alléluia. D taseddart-nni i d-neɣra akken di tṣebḥit-agi, zgelli. Donc, d Ṛebbi d ṣṣeḥ ittḥebbir, aytmaten, tiyessetmatin. Alléluia. Alléluia. Marzouk Bakiri, donc, yenna-ak priez pour ma guérison parce que je suis malade, j'ai un esprit de dépression, donc je voulais recevoir ma guérison le plus vite possible au nom du puissant Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Amen. Alléluia. Marzouk, akka sers afus-ik, akka s liman. Wakken ad neẓẓal, akka, tu vas confesser, akka, ini-as Sidi Ṛebbi ad d-qerriɣ, akka, wayen akk rẓiɣ, akka, ini-as Sidi Ṛebbi semmeḥ i wayen xedmen lejdud-iw. Akka, ɛiwed-d imeslayen-agi ara d-iniɣ a gma, a wetma, axaṭer yelha, aytmaten, tiyessetmatin. Tikwal, la dépression yezmer ad yili d lwert sɣur lejdud, yezmer ad tili d ddeɛwessu sɣur lejdud. Bɣiɣ ad neẓẓal. Akka, a gma, tesɛiḍ une dépression, bɣiɣ ad neẓẓal, akka ad terẓeḍ ṛṛuḥ-agi. Ini-as a Sidi Ṛebbi ad d-qerriɣ wayen akk xedmen lejdud-iw. A Sidi Ṛebbi ad tsemḥeḍ i wayen xedmen imawlan-iw neɣ lejdud-iw, ur ẓrin ara, ama d ssadat, ama d lemqamat. A Sidi Ṛebbi ad tsemḥeḍ, illa kra n le pacte i texdem twacult-inu, a Sidi Ṛebbi ɛziz, rẓiɣ akk kra n lqid, kra n ddeɛwessu yellan ɣef urgaz-agi, a Baba Ṛebbi ɛzizen. A Sidi Ṛebbi, wwiɣ-ak-in argaz-agi, a Sidi Ṛebbi, mi qqaren Merzuq, a Sidi Ṛebbi, Bakiri. A Sidi Ṛebbi, wwiɣ-ak-t-in, a Sidi Ṛebbi, sers afus-ik a gma, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, umreɣ i wakken la dépression-agi, i wakken l'esprit de dépression, a Sidi Ṛebbi, ad yeffeɣ di lǧessa n wergaz-agi, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, ad yeṭṭef ḥellu, au nom du Seigneur Jésus. A Baba Ṛebbi, la dépression-agi ad teffeɣ di lǧessa-ines. A Sidi Ṛebbi, d kečč ara s-d-isersen lehna di terwiḥt-ines, a Sidi Ṛebbi. Ay anezmar, ay Ameɣlal, a Baba Ṛebbi, suḍ-d s ṛṛuḥ-ik, a Baba Ṛebbi, umreɣ la dépression-agi, umreɣ s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ ad teffeɣ lǧessa-ines, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ ad terẓeḍ akk ddeɛwessu, ad terẓeḍ kra n lwert, kra n lqid i d-ikkan sɣur imawlan, sɣur lejdud, kra n ddeɛwessu yellan di twacult-is, i yellan deg imawlan-is, a Baba Ṛebbi, ad tsemḥeḍ, a Baba Ṛebbi, rẓiɣ tameddit-agi ddeɛwessu yellan ɣef gma-tneɣ di lḥayat-ines, kra n uẓar akka i d-ikkan sɣur lejdud, a Baba Ṛebbi, rẓiɣ s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ddem ḥellu au nom du Seigneur Jésus. A Baba Ṛebbi, ur yettili ara, a Baba Ṛebbi, waṭṭan, ur yettili ara lehlak ɣef urgaz-agi s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, seḥlu-t au nom du puissant Jésus de Nazareth, au nom du Seigneur Jésus. Alléluia. Alléluia, alléluia, alléluia. Alléluia. Donc, gma Ḥabib yessuter dima taẓallit ɣef yelli-s Sidra. Akka Ṛebbi d anezmar, yesɛa yiwet yelli-s akka tehlek 10 snin di leɛmer-is, donc bɣa nẓer ɣef Sidra, uḥwaǧ d yiwet d tawacult, yeɛni uḥwaǧen aṭas, aṭas, Ḥabib akked twacult-ines, ama d lexṣaṣ-nsen, Sidi Ṛebbi d win d-ittnubun. A Baba Ṛebbi, wwiɣ-ak-in lexṣaṣ n twacult-agi, ama d Sidi Ṛebbi, ama d Ḥabib, wwiɣ-ak-in a Baba Ṛebbi akk lexṣaṣ n twacult-agi. A Baba Ṛebbi, ur yettxaṣṣa wacemma daxel n twacult-agi. Wwiɣ-ak-in lexṣaṣ-nsen, ama matériel, ama physique, ama a Sidi Ṛebbi d umɛic, ama d aɣrum, ama d llebsa. A Baba Ṛebbi, d kečč i d-ittnubun. Je suis celui qui, d win i yettbaraken. Tenna-d a Sidi Ṛebbi, d nekk i yettbaraken. D Ameɣlal, Sidi Ṛebbi, d bab n lbaraka. A Baba Ṛebbi, ṣubb-d lbarakat-inek, a Sidi Ṛebbi, lexzun-inek, a Sidi Ṛebbi, ad tṣubb ɣef twacult-agi. Je bénis Ḥabib, burkeɣ a Baba Ṛebbi Ḥabib, burkeɣ Sidra, burkeɣ ṣṣeḥḥa-nsen. A Baba Ṛebbi, ad terẓ ddeɛwessu sɣur lejdud, sɣur lqid i d-ikkan sɣur imawlan, neɣ kra n wayen xedmen, a Sidi Ṛebbi, lejdud-nsen di twacult-agi, ad yekfu lehlak, ad yekfu yekfu lmizirya, ad yekfu waṭṭan, ad yekfu lḥif, a Sidi Ṛebbi, di twacult-agi. A Sidi Ṛebbi, ad tsemḥeḍ a Baba Ṛebbi, ad d-ikcem leslak axxam-agi, a Sidi Ṛebbi, ad yili di tawant, ad yili, ur ttili ara uɣbel, ur ttili ara lexṣaṣ, a Sidi Ṛebbi, deg warraw-ik d yessi-k, ur ttxaṣṣan ara deg umɛic, a Baba Ṛebbi, d llebsa, au nom du Seigneur Jésus. Alléluia. Alléluia. Donc, gma-tneɣ, inak bɣiɣ ad teẓẓalem. Donc, gma Ɛetman Arab, inak un grand manque, un plus grand manque. Inak sɛiɣ lexṣaṣ aṭas, aṭas. Akka yesɛa un manque d ameqqran. Inak j'ai pas, inak je peux pas l'exprimer, j'attends le Seigneur. Akka bɣiɣ ad neẓẓal ɣef lexṣaṣ n wergaz-agi. Ṛebbi iẓra lexṣaṣ-inek a gma, iẓra le manque-agi, yella le vide-agi, neɣ ilem-agi i yellan daxel-ik. Sidi Ṛebbi ara k-yesseṛwen akka. Inak a Sidi Ṛebbi, inak Sidi Ṛebbi i k-yesseṛwayen akka, yucbiɛ akka, yesseṛway Sidi Ṛebbi ad yesseṛwu tudert-ik a gma. Ma yella tesɛiḍ lexṣaṣ akka, yella ilem, Sidi Ṛebbi ilem, tikwal ilem-agi anwa i t-yettaččaren, aytmaten taysetmatin? D Sidi Ṛebbi kan i yezmren ad t-yeččar. Donc, yelha a gma, weltma, ma yella tesɛiḍ ilem di tḥayat-inek, di tudert-inek, ad tqerrbeḍ ɣer Sidi Ṛebbi. Qerreb, issin Sidi Ṛebbi. Qqim yid-s. Akka hḍer-as, in-as Sidi Ṛebbi, ha-t-a d ilem, yella ilem d aɣbel. Hḍer-as, ḥku-yas akka am akken d ameddakel-ik. In-as twali-d liḥala-inu, ttɣima d Sidi Ṛebbi, ɣer awal n Ṛebbi. Awal n Ṛebbi i yettaččaren, aytmaten taysetmatin, d Sidi Ṛebbi i ɣ-yettaččaren. Ilem-agi ad nẓall ɣef yilem, akka vide, akka i yettidir gma-tneɣ, Sidi Ṛebbi ad t-yeččar, ad t-issefṛeḥ s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, twalaḍ-d ilem-agi d ameqqran i yellan, le vide-agi i yesɛa Sidi Ṛebbi, un très grand vide, Sidi Ṛebbi i yettidir gma-tneɣ, a Baba Ṛebbi, Ɛetman. A Baba Ṛebbi, d kečč, a Baba Ṛebbi, ara t-ibarken, a Baba Ṛebbi, d kečč ara t-yesseḥlun, d kečč ara s-d-iɛewwḍen akk, a Sidi Ṛebbi, ayen s-iṛuḥen, a Baba Ṛebbi, d kečč ara t-yesseṛwun. A Sidi Ṛebbi, sseṛwu, a Sidi Ṛebbi, tarwiḥt-ines. Sseṛwu, a Sidi Ṛebbi, ur yettmaqal ara, a Baba Ṛebbi, meɛna ad yeṛwu ɣer tama-inek. A Sidi Ṛebbi, wid yetteklen fell-ak ad ṛwun tiltin-ik, akken d-yenna Dawed, ad ṛwuɣ tiltin-ik. A Sidi Ṛebbi, efk-as i wergaz-agi, xleq-d fad daxel-is, iwakken ad yeṛwu awal-ik, iwakken ad yeṛwu tiɣimit yid-k, a Sidi Ṛebbi, axaṭer umneɣ belli d kečč i d lferḥ-is, d kečč i d tifrat-ines, d kečč ara t-yesseṛwun, d kečč ara s-yekksen, a Baba Ṛebbi, ilem-agi di lḥayat-ines, a Sidi Ṛebbi, ama d l'angoisse, ama d lxiq, ama ayen akka yellan d leḥzen neɣ d imeṭṭi, a Baba Ṛebbi, d kečč ara yesfeḍen akk, d kečč ara iɛawden lebni deg wergaz-agi, gma-tneɣ Ɛetman, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Burkeɣ-t, burkeɣ, a Baba Ṛebbi, lḥayat-ines. A Baba Ṛebbi, ldi tiwwura i tudert-ines, i wakken ur t-ittxaṣṣa wacemma. A Baba Ṛebbi, sferḥ-it, a Baba Ṛebbi, ad yefṛeḥ, ad iwali afus-ik s lqewwa, s tezmert tameqqrant, au nom du Seigneur Jésus. Alléluia. Amen. Alléluia. Merci Seigneur Jésus. À toi la seule gloire et la louange au siècle des siècles. Amen. I netta kan lɛaḍima, bien sûr. Alléluia. Winna, gma-tneɣ Merzuq, nẓul fell-as, donc il est dépressif. Akka Sidi Ṛebbi ad d-isers-d afus-is. Amen, a gma, wagi d liman, axaṭer ma tẓalleḍ, ilaq ad tamneḍ d akken teṭṭfeḍ-t-id, teṭṭfeḍ ḥellu-inek. Donc, ur ttcakkat ara, d wagi d liman. Liman d tuṭṭfa n lecɣal ur nwala ara, neṭṭef-itent-id s liman. Xas ur twalaḍ ara ayen-nni, amen belli teṭṭfeḍ ḥellu s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. D wagi d liman. Akka, يا رب بارك أولادنا في الولايات المتحدة. Donc, Zahir n At Sliman, donc, inak, Sidi Ṛebbi, barek arraw-nneɣ, akka, i yellan di Marikan. Donc, apparemment, yesɛa arraw-is, akka. Neɣ balak d taẓallit i d-iẓul, ur ẓriɣ ara gma-tneɣ, ma c'est un sujet de prière. Akka Sidi Ṛebbi, rriɣ-ak-in Zahir n At Sliman gar ifassen-ik, a Baba Ṛebbi, je le bénis, burkeɣ a Baba Ṛebbi lḥayat-is, burkeɣ tudert-is, a Sidi Ṛebbi, a Sidi Ṛebbi, akken i d-yenna, a Sidi Ṛebbi, ɛla ḥsab n wawal-is ara ẓalleɣ, a Sidi Ṛebbi, yenna-d, a Sidi Ṛebbi, yeẓul, yenna-d, a Sidi Ṛebbi, barek arraw-nneɣ, a Sidi Ṛebbi, kra n ddeɛwessu, kra n lqid yellan akka, a Sidi Ṛebbi, ad yuɣal d lbaraka, ama f dderya-nneɣ, ama ɣef arraw-ik d yessi-k, ama d wid yellan di Marikan, ama d wid yellan di tmurt, a Baba Ṛebbi, tu vas bénir, a Baba Ṛebbi, arraw-ik d yessi-k, i wakken ddeɛwessu ur tettili ara ɣef arraw-ik, ɣef wegdud-ik, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Amen. Donc, Arezqi Moser, amen a gma, Rebbi ad k-ibarek. Je demande une prière sur ma maladie, dilatation des bronches, des poumons, manque de souffle. Ad neẓẓal s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. A Baba Rebbi, wwiɣ-ak-in Arezqi, Sidi Rebbi, gar ifassen-ik, a Baba Rebbi, di lewqat-agi, Sidi Rebbi ɛziz, d anezmar ay telliḍ. Baba Rebbi, wwiɣ-in le manque de souffle-agi, a Sidi Rebbi, i yesɛa, a Baba Rebbi, twalaḍ lexṣaṣ-agi deg uneffes, ur yettneffis ara. A Baba Rebbi, xleq-d, a Baba Rebbi, les poumons tijdidin, Sidi Rebbi, ṣṣeḥḥa tajdidt, tazmert tajdidt deg-s. A Baba Rebbi, tenniḍ wid yetteklen ɣef Umeɣlal, ad ttazzalen ur feččlen ara, ad leḥḥun ur ɛeggun ara, ad ilin ttafgen am ilbizan. A Sidi Rebbi, d kečč i yesserwayen temɣer-nneɣ, akka d-yenna wawal-ik, a Sidi Rebbi, di Zabur, a Sidi Rebbi, d netta i yesserwayen temɣer-iw, tewser-iw. Sidi Rebbi, d kečč ara yesserwen tewser neɣ temɣer n wergaz-agi, a Sidi Rebbi, ixuṣṣen, d kečč ara irefden, a Baba Rebbi, ṣṣeḥḥa deg-s. Sidi Rebbi, ayen akk yellan d ɛeggu, ayen yellan d facal, ayen akk yellan d aṭṭan, a Baba Rebbi, les poumons-agi, a Sidi Rebbi, i yeɛyan akka, a Sidi Rebbi, ad sen-t-id-txelqeḍ, ad s-d-tɛiwdeḍ tazmert, a Baba Rebbi, ad s-d-yuɣal souffle, ad s-d-tuɣal tezmert, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Umreɣ i wakken lehlak-agi, les poumons, ad yeffeɣ tura, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, ṭṭef ḥellu a gma, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ini-as ḥliɣ s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Au nom du Seigneur Jésus. Alléluia. Tanemmirt a Sidi Rebbi, axaṭer d Ameɣlal ay telliḍ. Axaṭer a Baba Rebbi, ulac ayen umi ur tezmireḍ ara. D aṭṭan, d lehlak, akken yebɣu yili-t, a Sidi Rebbi. Tzemreḍ i kulci. I di lewqat-agi, a Sidi Rebbi, xdem-as la grâce i wergaz-agi. Xdem-as leɛnaya ad iwali tazmert-ik, ad iwali lmuɛǧiza, Sidi Rebbi, di lḥayat-is. Au nom du Seigneur Jésus. Alléluia. Donc, gma yenna-k: لا أصدق بأنني ابن يسوع. Zahir At Sliman iqqar-d wawal n Sidi Rebbi: kra n wid yumnen s Yasuɛ Lmasiḥ, ittunefk-asen iwakken ad uɣalen d arraw n Rebbi. Ḥaca wid i iqeblen Yasuɛ Lmasiḥ, lmeɛna-ines mi ara tqebleḍ s Yasuɛ Lmasiḥ di lḥayat-inek, di tudert-inek, ad tuɣaleḍ d mmi-s n Rebbi. Lmeɛna-s d mmi-s n Sidi Rebbi, lmeɛna-s tettikkiḍ, akka tettikkiḍ di tgelda-ines, lmeɛna-s iqbel-ik, akka ad tuɣaleḍ d mmi-s. Après, la relation ara yilin, mačči d assaɣ d'un esclave ɣer umɛellem-ines. Akka, zik aytmaten nettwali Sidi Rebbi am akken ibɛed fell-aneɣ, mais Sidi Rebbi d ababat, akka nekkni d arraw-is, akka d taxelqit-is. Yiwen ur yezmir ara ass-agi ad s-yini i Sidi Rebbi a baba, ma mačči, ma ur yeqbil ara Yasuɛ Lmasiḥ, ma ulac Ṛṛuḥ Lqudus daxel-is, ma yella ur yeqbil ara tukci-nni n Yasuɛ Lmasiḥ. Yenna-k kra n wid iqeblen Yasuɛ Lmasiḥ, ittunefk-asen, ittunefk-asen ad uɣalen d arraw n Ṛebbi. D arraw n Ṛebbi, mačči di lǧessa, ay atmaten tiyessetmatin, mačči d mmi-s n Ṛebbi di lǧessa, meɛna di ṛṛuḥ, d talalit n ṛṛuḥ, ay atmaten. أولاد الله بالروح. Akka, d talalit di ṛṛuḥ, lmeɛna-ines luleɣ-d talalit tajdiṭ, lmeɛna-ines uɣaleɣ ttikkiɣ di tgelda n Sidi Ṛebbi. D wagi d mmi-s n Sidi Ṛebbi, mmi-s n Sidi Ṛebbi, meɛna-s tudert taqdimt, dayen ur teḥkim ara fell-ak, meɛna-ines tkecmeḍ i tgelda n Sidi Ṛebbi, tkecmeḍ i tudert tajdiṭ. Akka, c'est une nouvelle vie avec le Seigneur. Akka, tettikkiḍ, tesɛiḍ, tettikkiḍ deg umur-nni n Sidi Ṛebbi i k-ihegga, a gma, a wetma. Ma yella tumneḍ, ur ẓriɣ ara ma yella a gma Zahir n At Sliman tumneḍ s Yasuɛ Lmasiḥ, ma yella tumneḍ s Yasuɛ Lmasiḥ, tqerraḍ-t-id akka s yimi-k, d akken d amsellek-inek, d akken keččini d amcum, d akken keččini d amednub, axaṭer nekkni akk d imednuben, ay atmaten tiyessetmatin, ulac amdan, ma yenna-k win d-iqerran d akken iqerra-d ddnub-is, d akken yuḥwaǧ d amsellek-ines Yasuɛ Lmasiḥ, iqbel-it d amsellek i tudert-ines, ad yuɣal d mmi-s n Ṛebbi, d mmi-s n Ṛebbi ay telliḍ. Ma yella tumneḍ yes, d mmi-s n Ṛebbi. Ma yella ur tumineḍ ara yes, yenna-t-id wawal n Ṛebbi, kra n wid yumnen Yasuɛ Lmasiḥ kan, imi yettunefk ad ilin d arraw n Ṛebbi. Alléluia. D taxelqit akk n Sidi Ṛebbi, mais particulièrement arraw n Ṛebbi i wid iqeblen tukci-agi n Yasuɛ Lmasiḥ. Donc, c'est très important, a gma. Donc, amen. Ma yella ur tumineḍ ara, tenniḍ-d: لا أصدق بأنني ابن يسوع المسيح. هو mačči ابن يسوع المسيح، هو ابن الله. Akka, xaṭer dinna, tikwal lmafahim-agi, aytmaten tiyessetmatin, Keččini a gma mačči d mmi-s n Yasuɛ Lmasiḥ, d mmi-s n Sidi Ṛebbi. Akka, d mmi-s n Sidi Ṛebbi. Tu es le fils de Dieu. Mmi-s n Sidi Ṛebbi, kra n win iqeblen Yasuɛ Lmasiḥ, yettunefk-as ad yuɣal d mmi-s n Sidi Ṛebbi. Inak mačči di lǧessa i d-lulen, meɛna di ṛṛuḥ. D talalit tajdiṭ, c'est la nouvelle naissance. D ayen umi neqqar la nouvelle naissance, akka, en Jésus-Christ. Donc, Rezqi Muser, donc, nẓul fell-as, je pense, win i d-ifkan le sujet, inak, lehna Lmasiḥ fell-awen, ẓẓallet-d fell-i, j'ai une maladie des poumons, dilatation des bronches, mon souffle. Donc, nẓul fell-as, donc, gma-tneɣ, apparemment, c'est un deuxième sujet, donc, nẓul fell-as, frère-agi, donc. Donc, a gma, donc, Lyas NMN. A gma, ẓẓal-d fell-i, j'ai besoin vraiment de force de Dieu pour me guérir, aussi de guérir ma santé. Akka, donc, ad nẓall ɣef la santé-ines, akka i fehmeɣ le message-agi-ines, donc, gma-tneɣ, ad nẓall ɣef la santé-ines. Ṛebbi d win d-ittaken tazmert. Akka, inak wid itteklen ɣef Umeɣlal, inak Sidi Ṛebbi irfed-d akka tazmert deg-sen, inak ad ttazzalen ur feččlen ara, ad ɛeggun ur ttazzalen ur feččlen ara, ad ttazzalen ur ɛeggun ara, inak irfed-iten Sidi Ṛebbi am lbizan. Umneɣ Sidi Ṛebbi ad k-yerfed, Sidi Ṛebbi wwiɣ-ak-in tameddit-agi Lyas, facal-ines, wwiɣ-n akk tazmert i s-iṛuḥen, a Baba Ṛebbi, d kečč ara s-t-id-iɛawden s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, ẓẓuleɣ-ak-in deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ ɣef urgaz-agi, iwakken facal, iwakken ɛeggu, iwakken ṣṣeḥ, iwakken lqerḥ, iwakken aṭṭan. Halleluya, halleluya, ad s-d-yuɣal tazmert, ad s-d-yuɣal lǧehd, a Baba Ṛebbi ḥnin. Di leɛnaya-k, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Halleluya, a Baba Ṛebbi, nnal argaz-agi, a Baba Ṛebbi, lǧehd ameqqran, tazmert tameqqrant. A Sidi Ṛebbi ɛziz, ad d-yuɣal tazmert, ad d-yuɣal lǧehd, ad d-yuɣal akk wayen iṛuḥen. A Sidi Ṛebbi, burek a Baba Ṛebbi ṣṣeḥḥa-ines, burek ɣef tudert-is. A Sidi Ṛebbi, ayen yebɣu yili waṭṭan, lǧessa-ines ad yettwaqceɛ. A Baba Ṛebbi, d kečč ara t-id-iẓuren. D kečč a Baba Ṛebbi ara t-yesseḥlun di lewqat-agi. Au nom du Seigneur Jésus. Halleluya. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Halleluya. Halleluya. Donc, yelha aytmaten taysetmatin ad tpartajim au maximum, akka i wakken ad t-id-sfaydin waytmaten taysetmatin. Akka ad nesteɛfu s yiwen ccna, wa d-nuɣal ad nkemmel di tẓilla, aytmaten taysetmatin. Ccna-agi ad d-iqqaren lliɣ-ak-d ul-iw, i wakken ad d-tkecmeḍ akka ɣer tḥayat-inu. Halleluya. Lliɣ-ak-d ul-iw wakken ad d-kecmeɣ, ay Illu, a bab n ṛṛeḥma, ddaw wafriwen-ik ay tɣummeɣ, di tiltin-ik zedɣeɣ dima. Lliɣ-ak-d ul-iw wakken ad d-kecmeɣ, ay Illu, a bab n ṛṛeḥma, ddaw wafriwen-ik ay tɣummeɣ, di tiltin-ik ad zedɣeɣ dima. S tezmert-ik ay taččareɣ, di lebɣi-k ad dduɣ i lebda. S tezmert-ik ay taččareɣ, di lebɣi-k ad dduɣ i lebda. ttafeɣ asteɛfu. Di mmi-k i yella usirem, s idammen-inek ay ufiɣ leɛfu. Ur ak-ḥemdeɣ, ad k-ɛebdeɣ dayem. Ɣer tama-inek i ttafeɣ asteɛfu. Di mmi-k i yella usirem, s idammen-inek ay ufiɣ leɛfu. Ur ak-ḥemdeɣ, ɛebdeɣ dayem. Ttafeɣ-k-id ɣer tama-inu, d ṛṛuḥ-ik fell-i d amɛiwen. Ttafeɣ-k-id ɣer tama-inu, d ṛṛuḥ-ik fell-i d amɛiwen. Alléluia, alléluia. Lliɣ-ak-d ul-iw i wakken ad d-tkecmeḍ, akka, Sidi Ṛebbi, tanemmirt, akka, axaṭer d keččini i d-yettbaraken tudert-nneɣ, lḥayat-nneɣ. Akka, tanemmirt-nwen, aytmaten, taysetmatin akk i d-ikecmen, akka, wid, akka, lbaraka n Lmasiḥ ɣef yal yiwen d yal yiwet. Akka, nkemmel, donc, les sujets de prière i d-fkan waytmaten d taysetmatin. Donc, Zahir n At Sliman, yenna-k: صلوا من أجل عائلتي وأولادي ليحمينا الرب من كل سهام إبليس. Smeḥt-iyi. Donc, d Sidi Ṛebbi i yettprotijin aytmaten taysetmatin, bien sûr, Sidi Ṛebbi, d netta i d lmenɛ-nneɣ. Akka, yenna-k ara tḥarbunt akka i yellan myal-nwen, ur tesɛi ara tazmert. Au nom du Seigneur Jésus, a Baba Ṛebbi, d kečč ara iḥarben ɣef twacult n gma-tneɣ, ɣef twaculin-nneɣ, ɣef kra n tḥarbunin, akka, siham Iblis, باسم يسوع المسيح, ad rrẓent akk s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Toute arme qui est forgée contre vous sera sans effet. Akken d-yenna wawal-ik, a Baba Ṛebbi, d kečč i d lmenɛ-nneɣ. Ameɣlal d taddarit-inu, Ameɣlal d leḥṣin-inu, ur ttagadeɣ acemma. A Baba Ṛebbi, kra n wayen i d-ihegga uɛdaw, d taxazabit neɣ Sidi Ṛebbi d ayen n diri daxel n twaculin-nneɣ, a Baba Ṛebbi, ur s-lḥaq ara, a Baba Ṛebbi, nessutur la protection. Sidi Ṛebbi, حماية خاصة على أولادنا يا رب، حماية دم يسوع المسيح يحمي كل أفراد عائلتنا يا رب، باسم يسوع المسيح، ad iprotiji akk tiwaculin-nneɣ. Idammen-ik, a Yasuɛ Lmasiḥ, ad yili d lemneɛ, ad yili d tawaṣra daxel n yexxamen-nneɣ. A Baba Ṛebbi, deg ifergan-nneɣ, ɣef cci-nneɣ, ɣef ṣṣeḥḥa-nneɣ, ɣef ixemmimen akk n waytmaten d taysetmatin, a Sidi Ṛebbi, kra n wayen i d-ihegga uɛdaw, ur yettaṭṭaf ara, ur yesselḥaq ara, a Baba Ṛebbi, la protection-inek, lmalaykat-inek ad ɛassent fell-aneɣ s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Donc, zzit uzemmur, donc, yenna-k ẓẓallet ɣef mmi ad yesɛu dderya. Donc, apparemment, yesɛa mmi-s ur yesɛi ara dderya. Akka neẓẓal, akka Sidi Ṛebbi yeqqar-d, ur yettili ara iɛiqer d tɛiqert. Akka neẓẓal ɣef ṛṛuḥ-agi n tɛiqer. Ay tikwal, aytmaten taysetmatin, ttilin les blocages, les blocages i d-yettasen diɣen aussi, yezmer ad yili c'est un blocage sɣur lejdud, sɣur, ttilin des blocages, aytmaten, yezmer ad tili malédiction, yezmer ad yili. Donc, ad neẓẓal ɣef ṛṛuḥ-agi n tɛiqer, akka ɣef mmi-s n gma-tneɣ. Sidi Ṛebbi, wwin-ak-in ṛṛuḥ n tɛiqert-agi, Sidi Ṛebbi, yellan ɣef mmi-s, Baba Ṛebbi, di leɛnaya-k, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, ma yella ṛṛuḥ n ddin i yellan daxel n twacult-agi, neɣ a Sidi Ṛebbi, anda tella zzyara, neɣ yella wayen xedmen lejdud, a Sidi Ṛebbi, daxel n twacult-agi, ad yerreẓ, a Sidi Ṛebbi aḥnin. A Baba Ṛebbi, ad teɛfuḍ akk i wayen xedmen lejdud-is, i wayen xedmen imawlan-nsen, i wayen xedmen akkagi d lweṛt n ddin, a Sidi Ṛebbi ɛziz. A Baba Ṛebbi, di leɛnaya-k, ɛfu, a Baba Ṛebbi, twacult-agi, a Sidi Ṛebbi, ad tsemḥeḍ, a Sidi Ṛebbi, di leɛnaya-k, ger-d afus-ik, rẓeq-d, a Baba Ṛebbi, aqcic-agi s dderya ad yefṛeḥ, a Baba Ṛebbi, netta akked tmeṭṭut-is, a Sidi Ṛebbi, axaṭer d tukci d lbaraka sɣur-k. A Baba Ṛebbi, kkes ṛṛuḥ-agi n tɛiqer di lḥayat-is, di tudert-ines. A Baba Ṛebbi, ad k-in-ttẓalleɣ di lewqat-agi ɣef kra n gma akked wetma i d-yettmaqalen. Ma yella win yellan d iɛiqer, ma yella win ur nesɛi ara dderya tameddit-agi, A Baba Ṛebbi, akken i ttẓallaɣ deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ, iwakken d kečč ara d-isferḥen aytmaten d taysetmatin, ad sen-tefkeḍ dderya sɣur-k, a Sidi Ṛebbi. Rẓiɣ ṛṛuḥ n tɛiqer, rẓiɣ aẓar n ṛṛuḥ-agi n tɛiqer, anda d-yekka waẓar, Sidi Ṛebbi ad yerreẓ s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, efk-d ḥellu, efk-d lbaraka, a Baba Ṛebbi, i waytmaten d taysetmatin, Sidi Ṛebbi, ad nefreḥ yid-sen, u ad ferḥen di leɛnaya-k s tukci-agi n dderya, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amin. Bonjour, donc Houria Refes, bonjour, est-ce que tu peux prier pour mon œil, s'il te plaît, s'il te plaît. Ok, ad nẓall a weltma Houria, donc sers afus-im ɣef tiṭ-im, ur ẓriɣ ara anta tiṭ d tayeffust neɣ d tazelmaḍt. Ad nẓall a weltma, sers afus-im ɣef wallen-im. Nekkni ad neddakel, ad nẓall waytmaten. A Sidi Ṛebbi, sers afus-ik a Baba Ṛebbi di lewqat-agi ɣef tiṭ n weltma-tneɣ, a Sidi Ṛebbi Ḥuriya. A Baba Ṛebbi, wwiɣ-ak-in a Baba Ṛebbi aṭṭan-ines, wwiɣ-ak-in lehlak-agi-ines, lqerḥ-agi, neɣ wwiɣ-ak-in a Sidi Ṛebbi lexṣaṣ-agi tesɛa di tiṭ-is, a Sidi Ṛebbi. A Baba Ṛebbi, umneɣ belli a Sidi Ṛebbi ɛziz d axellaq ay telliḍ. Sidi Ṛebbi, seg ulac tzemreḍ ad d-tessutreḍ, tzemreḍ a Baba Ṛebbi ad d-tiniḍ, ad d-tefkeḍ awal, a Baba Ṛebbi ad tceggɛeḍ ṛṛuḥ-ik, ṛṛuḥ-ik a Baba Ṛebbi ad d-yawi abeddel, ad d-yawi un changement di lewqat-agi, ad tennaleḍ tiṭ n weltma-tneɣ. A Sidi Ṛebbi, ad s-d-tefkeḍ tazmert, tu vas la renouveler, ad as-d-yuɣal yiẓri, ad as-d-yuɣal usekkud, ad as-d-yuɣal tazmert, ad as-d-yuɣal les capacités, a Sidi Ṛebbi, akk n yiẓri-ines, a Sidi Ṛebbi. Burkeɣ Baba Ṛebbi lḥayat-is, burkeɣ tudert-is, burkeɣ allen-is s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen, au nom du Seigneur Jésus. Alléluia, alléluia. Donc, Naomi Ruth, Anna, lorsque tu as prié pour ma mère, elle a été guérie. Merci beaucoup pour la prière. Ccan d lɛaḍima ad yuɣal i Sidi Ṛebbi. Twalam aytmaten tiyessetmatin, des fois Sidi Ṛebbi mi ara neẓẓal akka à travers les lives, aṭas n cchadat aytmaten tiyessetmatin, n waytmaten i ɣ-d-iketben. Vraiment walan afus n Sidi Ṛebbi à travers tiẓilla. Tella tezmert a Sidi Ṛebbi di tẓallit, akka Ṛebbi yettarra-d di tẓallit. Ad s-nini tanemmirt, akka a weltma, ṣaḥit ɣef l'encouragement i d-tefkiḍ i waytmaten, i nekni, i waytmaten. Akka, yelha aytmaten, nniɣ-t-id, qqareɣ-t-id, mkul mi ara yexdem Sidi Ṛebbi di lḥayat-inek, di tudert-inek, tu as vécu un témoignage, akka, Lmasiḥ akka i sen-yeqqar i waytmaten, mi ara iḥellu, mi ara yesseḥlu akka lbeɛḍ imuḍan, yeqqar-as: "Ruḥ ḥku ayen yexdem Sidi Ṛebbi i tudert-ik." Akka, ruḥ ḥku a weltma, donc, weltma-tneɣ d ayen i texdem, tefka-d cchada. Tanemmirt a weltma ɣef l'encouragement, tu nous as encouragé, tu as encouragé aussi daɣen aytmaten tiyessetmatin ɣef wayen yexdem Sidi Ṛebbi. Ad sen-nerr tajmilt. Akka, mi ara d-yerr Sidi Ṛebbi i tẓallit, akka, n warraw-is, donc, ad s-nini tanemmirt. A Sidi Ṛebbi, tanemmirt, axaṭer d kečč i ixedmen, axaṭer d kečč i d-yerran, a Baba Ṛebbi, ad k-nerr lɛaḍima tameddit-agi. Mačči d nekkni, a Sidi Ṛebbi, mi d keččini, i keččini ara nerr lɛaḍima, ad nerr la gloire weḥd-k kan. Ṣaḥit a Baba Ṛebbi ɣef ḥellu, a Baba Ṛebbi, n tmeṭṭut-agi, ɣef yemma-s. Ṣaḥit a Baba Ṛebbi, axaṭer mkul mi ara neẓẓal ner ɣur-k, Sidi Ṛebbi, mkul mi ara nɛenni ner ɣur-k, tettarra-d di tẓallit-nneɣ, a Sidi Ṛebbi, nḥemd-ik, ncekkeṛ-ik ɣef tririt n tẓallit n weltma-tneɣ, a Sidi Ṛebbi, ɣef yemma-s. Burek a Baba Ṛebbi weltma-tneɣ i d-issawlen, burek a Baba Ṛebbi yemma-s. Sidi Ṛebbi, leḥmadi d ccan d lɛaḍima ad tuɣal i keččini, d tamannagt. Alléluia. Alléluia. Donc, amen. Naïma, c'est Canada. Priez pour moi, j'ai des douleurs dans l'estomac et le côlon. La nuit, je ne dors pas bien, j'ai des attaques. Lmasiḥ ad ken-ibarek. Alléluia. Donc, Naïma, donc, c'est Canada. Donc, yelha, c'est un conseil kan akka, on n'est pas des médecins, bien sûr. Donc, wid yesɛun généralement problème-agi d'estomac, yettili yiwen ubeɛɛuc akka, ma zemreɣ ad d-iniɣ, c'est une bactérie. C'est une bactérie, ṭṭbib dagini, bon, ẓriɣ dagini, ẓriɣ di tmurt yettaɛer, ur ttafen ara ayen atagi, ur ẓriɣ ara ma yettili les traitements, mais dagini, di Marikan, di tmura-yagini n Kanada, yella ttili di tmura-agi irebḥen akka, sɛant ttawil. Donc, c'est des médicaments, ad k-d-yefk des comprimés, ad truḥeḍ, donc, ad k-d-yefk un antibiotique, spécialement là, bien sûr, ilaq ad définir la bactérie-nni, axaṭer des fois tettili une bactérie, tettili d ssebba, akka, l'estomac neɣ le côlon. Bnadem aussi ilaq ad yeviti, akka qqaren-t-id ṭṭebbat-nneɣ, mačči d ṭṭebbat nekkni, mais c'est juste un conseil. Ad yeviti ayen akk yellan d ccyaḍ, ayen akk yellan leḥwayeǧ yettḍurrun akka, yesɛan l'amidon, neɣ lxubz, leḥwayeǧ-agi akkit, leḥwayeǧ sucrés et tout. Leḥwayeǧ sucrés, leḥwayeǧ diɣen, alléluia, alléluia. Smeḥt-iyi, il y a un problème kan technique. Donc, ad yeviti akka, même ṣṣenf akka, lmakla i nsett, aytmaten taysetmatin, yelha ad nettḥadar iman-nneɣ. D acu i d-yettawi wagi, juste c'est un conseil, bien sûr, ad nẓall fell-am a wetma, mačči d aɣbel akka, ad nẓall ɣef wetma-tneɣ, donc, i d-ifkan si Canada, donc, isem-is Naɛima, voilà. Naɛima si Canada, baba Ṛebbi, wwiɣ-tt-in gar ifassen-ik, wwiɣ-n a baba Ṛebbi ugur-agi, le côlon, neɣ l'estomac-ines, a Sidi Ṛebbi, tt-issufrin. A baba Ṛebbi, d anezmar ay telliḍ, ay Ameɣlal, a baba Ṛebbi, ayen ur yezmir umdan tzemreḍ-as. A Sidi Ṛebbi, d kečč ara tt-iwellhen, d kečč ara iwellhen ṭṭebba, d kečč ara iwellhen, a baba Ṛebbi, akk wetma-tneɣ, i wakken aṭṭan-is, i wakken lehlak-agi, lqerḥ-agi tesɛa, a Sidi Ṛebbi, di l'estomac-ines ad iruḥ. A baba Ṛebbi, d kečč ara as-d-ikksen ugur-agi, le côlon, d kečč ara yekksen ugur-agi, l'estomac-ines, a Sidi Ṛebbi, d kečč ara as-d-iɛawden le côlon ajdid, l'estomac tajdiṭ, a Sidi Ṛebbi ḥnin. A baba Ṛebbi, efk-as tazmert, a Sidi Ṛebbi ɛziz, i wakken ad texdem un bon régime, a Sidi Ṛebbi, alimentaire. A baba Ṛebbi, tu vas bénir diɣen wetma-tneɣ, un peu de sport, a Sidi Ṛebbi ɛziz, a baba Ṛebbi ḥnin, barek wetma-tneɣ s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, tu vas la protéger. Idammen n Yasuɛ Lmasiḥ ad ilin fell-as. Burek a baba Ṛebbi kra n gma d wetma i yesɛan ugur, a baba Ṛebbi, le côlon di l'estomac-ines, a baba Ṛebbi, d kečč i d Ameɣlal, d kečč i yesseḥlayen. Alléluia. Donc, aussi un conseil, diɣen aussi, yelha aytmaten taysetmatin, le sport. Wid ixeddmen le sport, ttivitin akka les problèmes-agi de côlon akkit. Yelha le sport, aytmaten. Donc, Lydia Bicha, une prière pour mon fils, ad yaf abrid, akka ad yextar Sidi Ṛebbi. Amin. Donc, ur ẓriɣ ara ma yella kemmini tumneḍ, ma yella tumen twacult-inem. En tous les cas, d taẓallit ad nẓall Sidi Ṛebbi ad t-id-iẓur. A baba Ṛebbi, ad k-in-awiɣ mmi-s n wetma-tneɣ Lydia Bicha Bicha, Sidi Ṛebbi, gar ifassen-ik, a baba Ṛebbi ḥnin. A baba Ṛebbi, tenniḍ ma tumneḍ ad tettwasellkeḍ am keččini, am twacult-inek, a Sidi Ṛebbi, d kečč umneɣ belli ur tettaǧǧaḍ ara, ur tettɛemmideḍ ara, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, arraw-ik ad negren, a baba Ṛebbi, di leɛnaya-k, ur ttɛemmid ara aqcic-agi ad iruḥ ɣer nnger, ur ttɛemmid ara tarwiḥt-ines ad truḥ ɣer nnger, ur ttɛemmid ara ad t-id-terɣel, a baba Ṛebbi, fsi akk iciddan i lḥayat-is. Lli-as allen-is, tiẓri-s, a Sidi Ṛebbi, hḍer-as-id, xdem-d lmuɛǧiza, tenniḍ, a Sidi Ṛebbi, deg wawal-ik, deg ussan ineggura ad d-hedṛeɣ i yimɣaren-nwen di tirga, ilmeẓyen-nwen ad d-cariɣ ilmeẓyen-nwen ad ttwalim tirga. A Sidi Ṛebbi, hḍer-as-id, a baba Ṛebbi, wergaz-agi, neɣ i mmi-s n wetma-tneɣ, qenneɛ-it, a Sidi Ṛebbi, ma yella ur yesɛi ara lqniɛa, d kečč i yettqenniɛen, a Sidi Ṛebbi. Tenniḍ, tu as dit dans ta parole, Seigneur, je me laisserai trouver par celui qui me cherche, ad ǧǧeɣ iman-iw ad yi-d-yaf win yettnadin fell-i. A baba Ṛebbi, di leɛnaya-k, xleq-d laẓ deg wul-is, xleq-d fad ar wawal-ik, xleq-d, a Sidi Ṛebbi, un vide i s ara inadi, tagnit i s ara k-inadi, a Sidi Ṛebbi, ad inadi udem-ik, ad yissin iberdan-ik, a Yasuɛ Lmasiḥ. A baba Ṛebbi, burek-aɣ, a baba Ṛebbi, burek-aɣ wetma-tneɣ, burek-aɣ tawacult-is, ma yella mazal iɛeggalen ur yuminen ara, nessutur, a Sidi Ṛebbi, leslak n terwiḥin-nsen. Sidi Ṛebbi, kkes-asen ṭṭlam, kkes-asen tidderɣelt, kkes ṛṛuḥ n ddin di lḥayat-nsen, i wakken ad amnen, i wakken ad k-qeblen di lḥayat-nsen d amsellek, a Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Karim Ḥanic, yenna-k, priez pour ma femme qui est malade. Tehlek merra. Donc, ad nẓall Sidi Ṛebbi ad tt-isseḥlu s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A baba Ṛebbi, wwiɣ-n tameṭṭut n gma-tneɣ Karim gar ifassen-ik, d Ameɣlal ay telliḍ. A Sidi Ṛebbi, akken truḥeḍ ɣer tmeṭṭut-nni, taḍeggalt n Buṭrus, a Yasuɛ Lmasiḥ, teffeɣ-itt tawla. A Sidi Ṛebbi, wwiɣ-n aṭṭan-ines, a baba Ṛebbi, akken ibɣu yili-t. A Sidi Ṛebbi, tekkiḍ-d nnig waṭṭan, tekkiḍ-d nnig lqerḥ. Sidi Ṛebbi, di lewqat-agi nerra nesḥeḍsu n tmeṭṭut-agi, nerra lehlak-is, nerra ḍɛafa-ines. A baba Ṛebbi, anda s-iruḥ lǧehd, d kečč ara s-t-id-yerren, d kečč ara s-t-id-irefden. A baba Ṛebbi, aṭṭan-is ad yefsi am udfel s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, nnal, a Baba Ṛebbi, ḥerrek afus-ik, ḥerrek tazmert-ik, a Yasuɛ Lmasiḥ, di lewqat-agi. Tameṭṭut n gma-tneɣ, a Baba Ṛebbi, ad d-ifk ccahada ifazen deg wussan i d-iteddun. A Baba Ṛebbi, lɛaḍima ad tuɣal i kečči, a Baba Ṛebbi, axaṭer ad txedmeḍ di lǧetta-ines, di lewqat-agi, ẓur-itt-id, a Yasuɛ Lmasiḥ, ad teṭṭef ḥellu, ad teṭṭef ḥellu s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Alléluia. Alléluia. Donc, yenna-k ẓẓall ɣef wetma, donc, Zahira n At Sliman, yenna-k ẓẓall ɣef wetma Karima pour le Saint-Esprit règne dans sa maison. Iwakken Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi ad yili daxel twacult-is, iwakken lehna, ad nẓall ɣef twacult n Karima, Sidi Ṛebbi, sers-d afus-ik, a Baba Ṛebbi aḥnin, ɣef tezmert-ik, a Sidi Ṛebbi, ɣef Karima d wergaz-is d uxxam-is. A Baba Ṛebbi, tu vas protéger le foyer-nsen. Ad tḥarbeḍ, a Baba Ṛebbi, ɣef lɛilaqa-nsen, netta d wergaz-is, leḥmaya-nsen. Ma yella kra n wugur, ma yella kra n uɣbel, neɣ ma yella kra n tiyita n uɛdaw yellan ɣef twacult-agi, tḥareb-tt, a Sidi Ṛebbi, ad terreẓ tazmert n cciṭan. A Sidi Ṛebbi, d kečč ara d-iɛawden lebni daxel twacult-agi. Tu vas restaurer, tu vas bénir cette famille. A Baba Ṛebbi, nessutur lehna, neẓẓul akkin i wakken lehna-inek, lehna-inek i d-ikkan akk sennig iɣeblan, i d-ikkan sennig wayen akk yellan. Sidi Ṛebbi, tenniḍ lehna-inu ad teḥrez ulawen-nwen, ḥrez ulawen-nsen, ḥrez a Baba Ṛebbi lkupel-nsen, ḥrez tadukli-nsen, ḥrez a Baba Ṛebbi axxam-nsen. A Sidi Ṛebbi, i wakken tizemmar n ṭṭlam, a Sidi Ṛebbi, ur tettili ara daxel twacult-agi, ma ad tili d tawacult, a Baba Ṛebbi, anda ṛṛuḥ-ik ara yettmuvin, a Sidi Ṛebbi, ara ileḥḥun daxel twacult-agi, lehna-inek, a Sidi Ṛebbi, daxel twacult-agi, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Donc, wetma-tneɣ, je pense, i d-ifkan, Malika, je pense, i d-ifkan taẓallit, faire une prière pour ma copine Fatma, elle a le diabète. Tesɛa le diabète, Sidi Ṛebbi ad d-isers afus-is akka ɣef wetma, d tameddakelt-is, tesɛa le diabète, akka tessuter taẓallit. A Baba Ṛebbi, newwi tameddakelt n Malika, a Baba Ṛebbi, yesɛan le diabète, di lewqat-agi, ṛṛeḥma-inek, a Baba Ṛebbi, tekka-d nnig merra wayen yellan. Halleluya, halleluya, halleluya. Nnal-itt-id, ay Ameɣlal. Halleluya. Halleluya. Iwakken a Baba Ṛebbi ad tserseḍ afus-ik, a Baba Ṛebbi, ɣef tmeddakelt n wetma-tneɣ, a Baba Ṛebbi aḥnin. Baba Ṛebbi, d kečč ara yennalen tudert-is, a Baba Ṛebbi aḥnin. D kečč ara yennalen ṣṣeḥḥa-ines, a Baba Ṛebbi aḥnin. Baba Ṛebbi, nsuter idammen-ik, a Baba Ṛebbi, ad tt-ɣummen, a Baba Ṛebbi aḥnin. Iwakken ad asen-d-tefk aserreḥ, a Baba Ṛebbi, i lehlak-agi. Amin, a Sidi Ṛebbi, di leɛnaya-k. Baba Ṛebbi, awi-d ḥellu, a Baba Ṛebbi, tmeṭṭut-agi, a Baba Ṛebbi aḥnin. Awi-d, a Baba Ṛebbi, daɣen leslak i terwiḥt-is, a Baba Ṛebbi aḥnin. A Baba Ṛebbi, nnal-itt, nnal lehlak-is, a Baba Ṛebbi aḥnin. U tsellkeḍ tarwiḥt-is deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, a Baba Ṛebbi aḥnin. Alléluia. Isem Yasuɛ. Hussein Terki, priez pour moi, j'ai de la tension artérielle depuis 2017. Je suis vraiment fatigué de prendre les traitements. Donc, ad nẓall ɣef la tension, donc c'est une occasion, on va prier daɣen i wid yesɛan ugur-agi, la tension. D aɣbel, aytmaten, taysetmatin, sers afus-ik, a Baba Ṛebbi aḥnin, ɣef Ḥusin, a Baba Ṛebbi, yesɛan un problème, la tension, a Baba Ṛebbi ɛziz. A Sidi Ṛebbi, nerẓa, neqceɛ, a Baba Ṛebbi, twalaḍ akken yebɣu yili waɣbel, a Sidi Ṛebbi, ma d zzɛaf, neɣ d ayen nniḍen, neɣ d urrif, neɣ d atqelleq. A Baba Ṛebbi, sers-d afus-ik ɣef urgaz-agi, a Baba Ṛebbi, ɣef ugur-agi yettidir depuis 2017, si 2017, a Sidi Ṛebbi, ar tura, yesɛa, a Sidi Ṛebbi, s ddwawi, yeɛya, a Baba Ṛebbi, di ddwa. Sidi Ṛebbi, sers afus-ik, a Baba Ṛebbi, ɣef urgaz-agi, iwakken la tension ad tqelleɛ, iwakken ad testabiliser, a Sidi Ṛebbi, di lḥayat-is, a Sidi Ṛebbi, lehlak-is ad iruḥ, a Sidi Ṛebbi, leɛna-k deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, a Baba Ṛebbi, tu vas renouveler ses forces, tu vas, a Sidi Ṛebbi, le bénir, je bénis sa santé, je bénis, a Sidi Ṛebbi, argaz-agi, tawacult-is, a Baba Ṛebbi, leɛna-k, ayen s-yuker weɛdaw, ayen s-yečča ujrad, a Baba Ṛebbi, ad as-t-id-tɣermeḍ deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Burkeɣ, burkeɣ ṣṣeḥḥa-ines. Au nom du Seigneur Jésus. Alléluia. Zahya, azul fell-awen, ẓẓallet-d ɣef Rabaḥ, atan di l'hôpital, yehlek. Aḍiḥan-ines. L'estomac, le côlon. Ḍiḥan, ok. Yesɛa ḍiḥan-ines, yak l'estomac-ines. Sidi Ṛebbi, sers afus-ik a Baba Ṛebbi, Zahya i d-ifkan sujet de prière, Sidi Ṛebbi, ɣef Rabaḥ, Sidi Ṛebbi, yellan di l'hôpital, i ihelken aḍiḥan-ines, Sidi Ṛebbi, l'estomac, akked lkulun, a Baba Ṛebbi, d kečč i yeẓran argaz-agi. Di leɛnaya-k ay Ameɣlal, a Baba Ṛebbi ḥnin, d kečč ara t-iṛeḥmen di teswiɛt-agi d-ittidir. Di teswiɛt-agi n waṭṭan, a Baba Ṛebbi, newwin liḥala-ines, a Sidi Ṛebbi, ɣer lɛerc n nneɛma-inek, gar ifassen-ik, ɣer irebbi-ik, ay Ameɣlal. Tekkiḍ-d nnig merra lehlak-is. A Sidi Ṛebbi, newwin laṭṭan-ines, newwin les reins-ines, newwin, a Baba Ṛebbi, le côlon, newwin, a Baba Ṛebbi, aḍiḥan-ines, newwin, a Sidi Ṛebbi, l'estomac-ines. Sidi Ṛebbi, tu es capable. D anezmar ay telliḍ, a Baba Ṛebbi ḥnin, ad d-tɛawdeḍ. Seg ulac, a Baba Ṛebbi, ad d-txelqeḍ tazmert. Deg wayen yellan ulac-it, ad d-yili, a Sidi Ṛebbi. Numeṛ s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, ad tennaleḍ, a Baba Ṛebbi, argaz-agi yellan di l'hôpital, wakken ad d-iffeɣ s lɛejlan, ad d-yuɣal ɣer twacult-ines, wakken ḥellu ad d-iṣuḍ ɣef argaz-agi. Alléluia. Sidi Ṛebbi, je bénis sa santé. Burkeɣ, a Baba Ṛebbi, akk tudert-is. Burkeɣ, a Baba Ṛebbi, ṣṣeḥḥa-ines. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, d kečč ara iwellhen ṭṭebba. Wakken ayen ara xedmen, a Sidi Ṛebbi, sennig ṭṭebbat-nni, a Sidi Ṛebbi, d kečč, tu vas opérer un miracle. Sidi Ṛebbi, ad tḥerkeḍ afus-ik, ad tḥerkeḍ ṭṭebba, ad tḥerkeḍ, a Sidi Ṛebbi, ayen ilaqen. Sidi Ṛebbi, argaz-agi, wakken ad s-txedmeḍ lemzeyya, wakken ad yeḥlu, wakken ad d-yuɣal ar twacult-is, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Jazazul Bellojet. Priez pour mon genou. Qui me fait trop mal. J'arrive pas à marcher des fois. Donc, d Yusef, wagi Yusef. A Baba Ṛebbi, d anezmar ay telliḍ, a Baba Ṛebbi, wwiɣ-ak-in les genoux, a Sidi Ṛebbi, tigecrar n wergaz-agi, a Sidi Ṛebbi, d-issuturen, a Sidi Ṛebbi, ayen umi ur yezmir umdan, keččini tzemreḍ-as. A Baba Ṛebbi, d kečč, a Sidi Ṛebbi, ara d-iɛawden, kečč ara d-ifken tazmert i wergaz-agi, wakken lqerḥ-agi, wakken aṭṭan-agi i yesɛa deg iḍarren-is. A Baba Ṛebbi, ad d-yekker, ad s-d-tefkeḍ tazmert, ad s-d-tefkeḍ lǧehd, a Sidi Ṛebbi. Ceggeɛ-d awal-ik, awal-ik ad d-yawi ḥellu. Awal-ik ad d-yawi tazmert, Ṛṛuḥ Lqudus. D kečč i yellan iḍelli, d win yellan ass-a, tesseḥlayeḍ win yellan iḍelli. Di lewqat-agi numeṛ i wakken lehlak-agi-ines ad yeffeɣ, i wakken aṭṭan-agi n lǧessa-ines, i wakken les genoux-ines, a Sidi Ṛebbi, ils seront renouvelés. Ad s-d-yuɣal tazmert, ad s-d-yuɣal lǧehd, d ṣṣeḥḥa-ines, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Alléluia. Donc, Bachiri Mouloud, donc je pense nẓul fell-as, yesɛa des problèmes cardiaques, nẓul zgelli. Alléluia. Sidi Ṛebbi, newwin f Mouloud Bikiri, a Baba Ṛebbi, yesɛan problème cardiaque, a Baba Ṛebbi, deg wul-is. Sidi Ṛebbi, twalaḍ aṭṭan, twalaḍ ul-is, a Baba Ṛebbi, d kečč ad t-id-iẓuren, ay Ameɣlal, sxemḍ une grâce, Baba Ṛebbi, xdem-as une grâce particulière. Iwakken Baba Ṛebbi ad iṭṭef ḥellu. Alléluia. Sidi Ṛebbi, nekkni d liman kan, axaṭer numen belli d kečč i yesseḥlayen, a Yasuɛ Lmasiḥ. Numen s wayen i txeddmeḍ. Alléluia. Sidi Ṛebbi, di lewqat-agi newwi-t-in, nessuli-t-in ɣer lɛerc n nniɛma-inek, newwi-n aṭṭan-is, newwi-n lehlak-is, newwi-n ul-is. Yakk lehlak-is, a Baba. A Baba Ṛebbi, d kečč ad s-d-iɛawden tazmert. Kečč ad s-d-iɛawden lǧehd i wul-is, a Sidi Ṛebbi, i yeɛyan. Alléluia, Baba. Baba Ṛebbi, ad tekkseḍ des problèmes-agi respiratoires neɣ cardiaques. Alléluia. Ay Ameɣlal, xdem lmuɛǧiza di lḥayat-ines. Akken nessuter taẓallit-agi s wulawen-nneɣ, a Sidi Ṛebbi. Di leɛnaya-k, a Baba Ṛebbi, ḥun ɣef urgaz-agi. Ḥun fell-as, ɣef ṣṣeḥḥa-ines. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Alléluia. Nek Meqqran Baca, donc nẓul zgelli ɣef l'esprit de dépression, akka, facal, ɛeggu. Nek, alléluia, Jésus est vivant. Yasuɛ Lmasiḥ yedder, il a agi tout le temps. Nek, il agit tout le temps. Je viens de recevoir la guérison. Gloire à Dieu. Alléluia, merci Seigneur, alléluia. Baba Ṛebbi, tanemmirt ɣef ḥellu n gma-tneɣ Meqqran. Tanemmirt a Baba Ṛebbi ɣef Ɣef ḥellu-ines, tanemmirt, vraiment, tu l'as guéri de cette dépression, de cette, Sidi Ṛebbi, tanemmirt. A Baba Ṛebbi, ccan ad yuɣal i kečč, d lɛaḍima, Sidi Ṛebbi, ad yuɣal i kečč. Oh, halleluya, halleluya, merci Seigneur, merci Seigneur. Ccan d lɛaḍima ad yuɣal i kečč. Tanemmirt, a Baba Ṛebbi, ɣef ufus-ik anezmar. Merci Seigneur pour sa guérison. Merci Seigneur, tu l'as touché, tu l'as béni. A Baba Ṛebbi, umneɣ belli ayen tebdiḍ deg-s ad t-tkemmleḍ. Ayen, Sidi Ṛebbi, d kečč ay ibarken tudert-is, d kečč ay as-iṭṭfen afus. Efk-as, a Baba Ṛebbi, tazmert i wakken ad ilḥu yid-k, ad iddu yid-k di rrekḍ-is, a Sidi Ṛebbi, ur t-ittxaṣṣa wacemma. A Baba Ṛebbi, ad yerwu tiltin-ik, ad yerwu lehna-inek. A Baba Ṛebbi, ad taččar. A Baba Ṛebbi, toute pression, toute, a Sidi Ṛebbi, manifestation démoniaque, toute, a Sidi Ṛebbi, attaque qui est forgée sur lui, a Sidi Ṛebbi, ur tettili ara, ur tesɛi ara tazmert. Tanemmirt, a Sidi, ɣef wayen ixdem ufus-ik di lewqat-agi. Halleluya. Ahsen Messoudi, yenna-k: j'ai besoin d'une prière, je suis malade d'un AVC. Iɛedda fell-as un AVC. Ad nẓall Sidi Ṛebbi, vraiment, il va restaurer argaz-agi. A Baba Ṛebbi, wwiɣ-ak-in lehlak-agi, Sidi Ṛebbi, la tension, neɣ l'AVC-agi i d-idder gma-tneɣ, a Baba Ṛebbi. Oh, Sidi Ṛebbi, tanemmirt axaṭer tḥurbeḍ fell-as, tanemmirt a Sidi Ṛebbi, tu l'as protégé. Seigneur, je te prie de le bénir, de bénir sa santé. A Baba Ṛebbi, rẓiɣ akk kra aṭṭan, lehlak yellan da, Sidi Ṛebbi, di llebsa-ines. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, a Baba Ṛebbi, d kečč ara t-ibarken. Tu vas le protéger. I wakken, Sidi Ṛebbi, ad d-uɣalen les membres-ines. I wakken l'AVC-agi, a Sidi Ṛebbi, ad tennaleḍ idammen-is, i wakken ad serrḥen. A Baba Ṛebbi, nnal-it, a Sidi Ṛebbi, i wakken ad d-yuɣal, a Sidi Ṛebbi, ma yella une paralysie, a Sidi Ṛebbi, ad tekkes. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, il va récupérer toutes ses facultés physiques et mentales, a Sidi Ṛebbi. Ad d-iɛawed akk, a Sidi Ṛebbi, lebni, ama i llebsa-ines, ama, a Sidi Ṛebbi, lmux-is, a Sidi Ṛebbi, il va récupérer, a Sidi Ṛebbi ɛziz. A Baba Ṛebbi, err-as-d lǧehd, err-as-d lqewwa, a Sidi Ṛebbi ḥnin, i leɛnaya-k, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, sseḥlu-t. Alléluia. Amen. Wezna. Donc, yenna-k ẓẓallet ɣef Ḥusin ad yeḥlu deg waṭṭan n la tumeur. Donc, Ḥusin yesɛa une tumeur. Ad nẓall ɣef Ḥusin i yesɛan la tumeur, akka Sidi Ṛebbi ad t-id-iẓur. A Baba Ṛebbi ḥnin, ur nessin ara argaz-agi, mi keččini tessneḍ, teẓriḍ aṭṭan-ines, a Baba Ṛebbi ḥnin. Newwi, a Baba Ṛebbi, aṭṭan-agi, le cancer, ama d Ḥusin, newwi akk kra n win yellan cancéreux di lewqat-agi, kra n waṭṭan, kra n wid i d-yettmaqalen, ahat yesɛa une maladie, un cancer. Baba Ṛebbi, ama d aṭṭan-is, a Sidi Ṛebbi, n wergaz-agi, a Sidi Ṛebbi ḥnin, di lewqat-agi, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, ad tessiweḍ le cancer-agi di llebsa-ines. Iwakken le cancer-agi ad yeffeɣ numer s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Iwakken le cancer-agi ad t-ikkiti, a Baba Ṛebbi, ad s-d-terreḍ les facultés-ines, morales et physiques. Ad s-d-yuɣal lǧehd, a Sidi Ṛebbi, ad s-d-yuɣal tezmert, a Sidi Ṛebbi, ayen akk i s-yuker wejṛad, a Sidi Ṛebbi, di lḥayat-is. A Baba Ṛebbi, ḥellu ad d-isuḍ. Suḍ-d s ṛṛuḥ-ik, suḍ-d, a Sidi Ṛebbi, s tezmert-ik, ɣef kra n win yesɛan le cancer di lewqat-agi, ɣef Ḥusin, d aytmaten d taysetmatin i d-yettmaqalen. Ama, a Sidi Ṛebbi, cancer de sein, cancer deg idammen, la cancer de côlon, d'estomac, akken yebɣu yili-t. Uqerru, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, numer i wakken lehlak-agi ad ikkaw, i wakken lehlak-agi ad iffeɣ di lǧessad n waytmaten d taysetmatin, au nom du Seigneur Jésus. Laṣel, ẓallet-d fell-i, j'ai un kyste au niveau de la cheville gauche. Cfiɣ akka yiwet n weltma-tneɣ tusa-d ɣer tmezgida, tefka-yaɣ-d un sujet de prière, tesɛa des kystes akkagi, sɛan des kystes 10 centimètres, 10 isantimen daxel uɛebbuḍ-is, neẓẓul, eh ben, la semaine-nni truḥ, ixleɛ ṭṭbib. Ba twala le kyste, yenna-yas, c'est un miracle, ixdem-d les radios, tesken-aɣ-d les premières radios-nni, ami tuɣal, yenna-yas, c'est un miracle, yenna-yas teḥliḍ, les kystes-nni-ines akk ruḥen, umneɣ belli s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ma yella tumneḍ a gma s liman, a Baba Ṛebbi, sers afus-ik, a Sidi Ṛebbi, ɣef urgaz-agi, i wakken les kystes-agi, a Sidi Ṛebbi, yesɛa, a Sidi Ṛebbi, dans la cheville gauche. Numer s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ ad fsin. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, i wakken aṭṭan-agi, i wakken iwetman-agi yellan, a Sidi Ṛebbi, neɣ lkist-agi yellan, Sidi Ṛebbi, deg uḍar-is azelmaḍ. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, ad ṭṭef ḥellu, a gma, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Times n Ṛṛuḥ Lqudus ad tesserɣ aṭṭan-agi. Times n Ṛṛuḥ Lqudus ad tḥasseḍ i lḥamu n Ṛṛuḥ Lqudus tura di lewqat-agi, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ad d-tṣubb times n Ṛṛuḥ Lqudus, ad tḥerrek. Ad tḥerrek afus-ik, ay Ameɣlal, ad iḥerrek. Ad tennaleḍ a Baba Ṛebbi argaz-agi di lewqat-agi. Ay Ameɣlal, newwi-t-in ɣer lɛerc n nniɛma-inek. D anezmar ay telliḍ, a Baba Ṛebbi ḥnin. Alléluia. Tanemmirt a Sidi Ṛebbi. Tanemmirt axaṭer a Sidi Ṛebbi, tu ne changes pas, tu es le même qu'hier, aujourd'hui, Seigneur. Sidi Ṛebbi, sers afus-ik ɣef argaz-agi, a Baba Ṛebbi, wakken les kystes-agi, Sidi Ṛebbi, ad d-ifk cchada. A Baba Ṛebbi, ad fsin, a Sidi Ṛebbi, les kystes-agi. Ad y ait un miracle dans sa vie. Au nom du Seigneur Jésus. Alléluia, alléluia. Alléluia. Donc, Zidane Oumedjan, yenna-k ẓẓallet-d fell-i, ad dduɣ di tikli n Lmasiḥ ɣef Ǧamal. Iteddu ad ixdem une opération deg wallen-is ussan-agi. Tanemmirt-nwen. Donc ad nẓall, i wakken ad nẓall ɣef gma-tneɣ ad iddu di tikli-ines di Lmasiḥ, wa nẓall diɣen ɣef Ǧamal ad ixdem l'opération deg wallen-is, akka deg ussan-agi. Alléluia, a Baba Ṛebbi, wwiɣ-ak-in a Sidi Ṛebbi, tikli n gma-tneɣ, a Sidi Ṛebbi, ṭṭef-as afus, ɛiwen-it a Baba Ṛebbi deg umecwar n liman, i wakken ad innerni. Ma yella wanda, a Sidi Ṛebbi, ixuṣ, d kečč ara t-isnernin di liman. Efk-as a Baba Ṛebbi ad iddu di rkeḍ, di tmuɣar, ad innerni, a Sidi Ṛebbi, di tikli-ines, a Sidi Ṛebbi ɛziz, di tikli yid-k, a Baba Ṛebbi. A Baba Ṛebbi, je bénis liman-ines, burkeɣ lḥayat-ines, burkeɣ tudert-is. A Sidi Ṛebbi, akka i k-in-ttẓallaɣ diɣen ɣef Ǧamal ara ixedmen l'opération deg ussan i d-iteddun ɣef wallen-is. Sni kulci, a Sidi Ṛebbi, d kečč ara k-in-ttẓallan ɣef l'opération-agi, i wakken ad terréussi, ad twellheḍ ṭṭebba, a Baba Ṛebbi, ara ixedmen l'opération, i wakken, a Sidi Ṛebbi, d afus-ik ara iḥerrken ifassen-nsen, a Sidi Ṛebbi, ṭṭebbat-agi, d afus-ik, a Baba Ṛebbi, ara d-igren. A Baba Ṛebbi, Ṛṛuḥ Lqudus di lewqat-agi, k-in-ttẓallaɣ ɣef wallen-is, ɣef lehlak-agi, i wakken ad iṭṭef ḥellu, i wakken iẓri, a Sidi Ṛebbi, ad s-d-yuɣal, i wakken lǧehd ad s-d-yuɣal i wallen-is, a Sidi Ṛebbi, deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Azul fell-awen, Ṛebbi ad ken-ibarek. Ẓẓallet ɣef mmi, yesɛa ccɣel ara yexdem. Ssmana-agi, akken Ṛebbi ad s-d-yeldi tiwwura. Voilà, donc yesɛa ccɣel ara yexdem, donc Sidi Ṛebbi ad as-d-yeldi tiwwura, d mmi-s n wetma-tneɣ, yelli-s ugellid. A Baba Ṛebbi, wwiɣ-n mmi-s, a Sidi Ṛebbi, i yesɛan ccɣel ussan-agi, d kečč i yeẓran, a Sidi Ṛebbi, i yeẓran axeddim-is, kečč i yeẓran ccɣel-is, a Baba Ṛebbi, je bénis ifassen-is, burkeɣ a Baba Ṛebbi ccɣel-agi, axeddim-agi i yesɛa, a Sidi Ṛebbi, ara yexdem, a Sidi Ṛebbi, d kečč i yettellin tiwwura, a Baba Ṛebbi, ad telliḍ tiwwura ɣef urgaz-agi, ɣef mmi-s n wetma-tneɣ, yelli-s ugellid, i wakken a Baba Ṛebbi ad yenǧeḥ ccɣel-is, a Baba Ṛebbi, ad s-d-telli tewwurt, ad yefṛeḥ am nettat, ad yefṛeḥ diɣen netta, a Sidi Ṛebbi, ccɣel-agi ara d-telli tewwurt s lqewwa, a Sidi Ṛebbi, di tudert-ines. A Baba Ṛebbi, ad tekkseḍ akk uguren zdat-s, ad tekkseḍ iɣeblan zdat-s, a Sidi Ṛebbi, i yezmer ad d-immager deg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, nburek, a Baba Ṛebbi, ccɣel-agi-ines, lli tiwwura zdat-s deg ussan-agi, a Baba Ṛebbi, ad iwali afus-ik s lqewwa, ad iwali tazmert-ik seg isem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Priez pour moi, je suis en prison demain. Je sors libéral, je serai pas expulsé. Donc, Yassine Sassine, donc apparemment, je pense, ad tafeḍ i lɣerba, ad tafeḍ i yella, yenna-k i wakken ur yettexpulsin ara, akka neẓẓall, a Sidi Ṛebbi, ad t-iprotiji. Baba Ṛebbi, wwiɣ-ak-in, a Sidi Ṛebbi, argaz-agi, Baba Ṛebbi, yellan en prison, Sidi Ṛebbi, ahat, peut-être, a Sidi Ṛebbi, il est en situation irrégulière, a Sidi Ṛebbi, a Baba Ṛebbi, d kečč ara t-iprotijin. A Baba Ṛebbi, xdem-as une grâce, particulière, a Sidi Ṛebbi, di tudert-ines, di lḥayat-ines, i wakken a Baba Ṛebbi ur t-ittxaṣṣa, il sera libéré, a Sidi Ṛebbi ɛziz, a Baba Ṛebbi, tenniḍ a Sidi Ṛebbi, ur ken-ttaǧǧaɣ ara ad tujerrbem sennig tezmert-nwen. Meɛna di lewqat i ujerreb, tenniḍ-d, ad wen-d-fkeɣ tifrat, ad wen-d-fkeɣ tawwurt, tawaffɣa i wuguren ara d-tidirem. A Sidi Ṛebbi, twalaḍ liḥala i d-yettidir wergaz-agi di lḥebs, d kečč ara s-d-ifken. Certainement, tu as un plan de secours, tu as un plan, a Sidi Ṛebbi, pour le secourir, a Sidi Ṛebbi, tesɛiḍ tifrat, tesɛiḍ, a Sidi Ṛebbi, une solution, a Sidi Ṛebbi, wergaz-agi, a Baba Ṛebbi, di leɛnaya-k, ur t-ttaǧǧa ara, a Sidi Ṛebbi, ad t-id-expulsin. Baba Ṛebbi ad iwali tazmert-ik, ad iwali lɛaḍima-inek, tu vas le protéger. S yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amin. Tanemmirt, gma Ǧi Saɛdi, Ṛebbi ad ken-ibarek, vous êtes, pour le bon travail magnifique que vous faites. Le Seigneur vous fortifie dans cette œuvre, qu'il se souvient de vous. Tanemmirt a gma, Ṛebbi ad k-ibarek ula d keččini. Ifaz gma-tneɣ d Ǧi Saɛdi, donc, d yiwen d uqeddac n Sidi Ṛebbi, ixeddmen akka des programmes, ama d'enseignement. Vraiment, c'est, ttwaliɣ akka des lives-ines, il est béni, tu es béni a gma-tneɣ, Ṛebbi ad k-ibarek. Ifaz daɣen ccɣel i txeddmeḍ, aṭas, aṭas d lbaraka i telliḍ, aṭas i tmezgida, i waytmaten. Ṛebbi ad ibarek ccɣel-ik, u ad t-isnerni, u tawaṣra n Sidi Ṛebbi ad tili fell-ak, akka ɣef les attaques akk n uɛdaw s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ṛebbi il va renouveler ses forces deg-k. Ṛebbi ad ibarek akk ccɣel i txeddmeḍ. Ṛebbi ad ibarek akk lḥayat-ik, tudert-ik, akka Sidi Ṛebbi ad yeldi akka des horizons, akka que son onction, tazmert n Sidi Ṛebbi ad tezzi fell-ak, akka s lqewwa, deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Tanemmirt a gma. Sami Pedro, yenna-k: priez pour ma vie de couple et mes deux enfants, Ṛebbi ad ken-ibarek. Donc, ad nẓall ɣef la vie de couple, donc, weltma-tneɣ, donc, Sami Pedro, yenna-k ẓall ɣef le couple-nneɣ akked les deux enfants, sin warraw-nsen i sɛan. Akka Sidi Ṛebbi ad ibarek le couple-nsen, ad ibarek dderya-nsen. A Baba Ṛebbi, je remets Sami Pedro, Sidi Ṛebbi, entre tes mains, je remets, Sidi Ṛebbi, sa femme et ses deux enfants. A Baba Ṛebbi, d Ameɣlal ay telliḍ. Sidi Ṛebbi, fais ta grâce, Sidi Ṛebbi, i twacult-agi. Que ta grâce ad tili, Sidi Ṛebbi, ɣef urgaz-agi, akked twacult-is, d tmeṭṭut-is. A Baba Ṛebbi, tu vas protéger, quoi, Sidi Ṛebbi, tout mal. Sidi Ṛebbi, idammen-ik a Yasuɛ Lmasiḥ. Je bénis cette famille, je bénis leurs finances, je bénis leur santé, je bénis, Seigneur, Sidi Ṛebbi, leur travail. Sidi Ṛebbi, tawaṣra n mmi-k, a Baba Ṛebbi, ɣef dderya-nsen, ɣef uxxam-nsen. A Baba Ṛebbi, barek tadukli-nsen. A Baba Ṛebbi, ḥareb fell-asen akk ɣef tiyita n uɛdaw. Sidi Ṛebbi, kra n ddeɛwessu, kra n tezmert n cciṭan yellan di twacult-agi, ad tt-terreẓ, a Baba Ṛebbi. Baba Ṛebbi, d kečč ad d-inuben i lexṣaṣ-nsen. Je les bénis, je les remets entre tes mains, Seigneur. Sidi Ṛebbi, anda ma ddan, ad telli tewwurt, anda ma ddan, a Baba Ṛebbi, ad ferḥen, a Sidi Ṛebbi, ad neǧḥen di lḥayat-nsen, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Amen. Alléluia. Arezqi Moser, donc moi, frère, je n'ai pas d'enfant depuis 1998 à ce jour. Ṛebbi d anezmar, d axellaq. Akka, il faut jamais se désespérer, a gma. Yasuɛ Lmasiḥ, akka, yesɛa tifrat. Akka, aṭas i walaɣ des gens sɛan des problèmes, des années, des années. Nẓul fell-asen, akka, Sidi Ṛebbi iger-d afus-is. U lqarar, Sidi Ṛebbi ad d-yefk, ad d-imudd i warraw-is. Ma yella nettsuɣu ar ɣur-s, ma yella nettɛenni s liman, ad neẓẓal ɣef ṛṛuḥ-agi n tɛiqer, ɣef ugur-agi tesɛiḍ a gma, Sidi Ṛebbi ad d-isers afus-is. A Baba Ṛebbi, wwiɣ-n Arezqi gar ifassen-ik ay Ameɣlal. Sidi Ṛebbi, twalaḍ il souffre depuis 1998. Ar ass-a n wussan ur yesɛi ara dderya. Melmi, a Sidi Ṛebbi, argaz-agi, a Baba Ṛebbi, ad iqqim di lḥala-agi? Sidi Ṛebbi, di leɛnaya-k, ṛḥem-it, a Baba Ṛebbi, ḥnin d urḥim ay telliḍ. Di leɛnaya-k, a Baba Ṛebbi, muqel-d isuɣan-nneɣ, muqel-d, a Sidi Ṛebbi, leɛyaḍ-nneɣ, muqel-d taẓallit-nneɣ, a Sidi Ṛebbi, ḥnin tameddit-agi, a Baba Ṛebbi, ḥnin. Ad nsuɣ ar ɣur-k, kečč ara t-ibarken, kečč ama d netta d tameṭṭut-is. Sferḥ-it-id, a Baba Ṛebbi, ad iwali afus-ik, a Sidi Ṛebbi, ad iwali lbaraka-inek. Sidi Ṛebbi, kulci itteddu ɣer wayen ilhan, a Sidi Ṛebbi, i win iḥemmlen Bab igenwan. Sidi Ṛebbi, tanemmirt a Baba Ṛebbi, axaṭer tbarkeḍ argaz-agi, axaṭer tefkiḍ-d dderya yakan, a Sidi Ṛebbi. Tanemmirt axaṭer, a Sidi Ṛebbi, lewɛud-inek, Sidi Ṛebbi, dans le moment opportun, Sidi Ṛebbi, di lweqt-ik, Sidi Ṛebbi, tefkiḍ, umneɣ belli tefkiḍ-as-id dderya. Sidi Ṛebbi, tanemmirt a Baba Ṛebbi ɣef dderya-agi i yellan sɣur-k, a Sidi Ṛebbi. Tanemmirt, a Sidi Ṛebbi aḥnin, ɣef tukci-agi-inek, a Baba Ṛebbi ɛziz. Deg ussan i d-iteddun, a Baba Ṛebbi, ad nwali lɛaḍima-inek, ad nwali tazmert-ik, ad nwali afus-ik, a Baba Ṛebbi, ad nwali un changement dans sa vie. A Sidi Ṛebbi, ad iḥekku i lɛaḍima n yisem-ik ɣef wayen akk ixdem ufus-ik, a Sidi Ṛebbi. A Baba Ṛebbi, di leɛnaya-k, di leɛnaya-k, ṛḥem argaz-agi. A Sidi Ṛebbi, ad d-iffeɣ di lḥala-agi-ines, a Sidi Ṛebbi. A Baba Ṛebbi, sefreḥ-it-id, a Sidi Ṛebbi, di leɛnaya-k. D Ameɣlal ay telliḍ, d aṛezzaq ay telliḍ. Rẓeq-it-id s dderya, a Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia, alléluia. Alléluia, alléluia. Alléluia. Coucou, Iman, nek, priez pour moi, je suis très malade. Ad nẓall s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, wwiɣ-ak-in Gugu Iman, a Baba Ṛebbi, d lehlak-ines di lweqt-agi, la maladie-agi-ines. Sidi Ṛebbi, aṭṭan-agi i yesɛa akka di lweqt-agi, Sidi Ṛebbi aḥnin, d kečč ara t-id-iẓuren. A Baba Ṛebbi, sers afus-ik, a Sidi Ṛebbi, ɣef urgaz-agi, a Sidi Ṛebbi, qui est très malade, a Sidi Ṛebbi. A Baba Ṛebbi, d Ameɣlal ay telliḍ, a Yasuɛ Lmasiḥ. Ceggeɛ-d awal-ik, awal-ik ad d-yawi tazmert, ad d-yawi ḥellu, ad d-yawi lǧehd, a Baba Ṛebbi, deg urgaz-agi. Sidi Ṛebbi, que sa maladie le quitte, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Aṭṭan-ines ad yeffeɣ s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ di lweqt-agi. Ṭṭef ḥellu s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. A Baba Ṛebbi, tanemmirt. Tanemmirt ɣef ufus-ik anezmar. Tanemmirt ɣef ufus-ik anezmar, a Baba Ṛebbi, ɣef ḥellu-ines, a Sidi Ṛebbi, di lweqt-agi. Je bénis sa santé s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia, alléluia. Reçois la guérison au nom du Seigneur Jésus. Alléluia, alléluia. Alléluia. Tanemmirt-nwen, aytmaten, taysetmatin, parce que newweḍ-d s lḥeqq ɣer taggara n live n wass-agi. Tanemmirt, aytmaten, taysetmatin, akk i d-iqqimen yid-neɣ. Izgel almi d tura, Sidi Ṛebbi aḥnin. Vraiment, umneɣ belli ayen ibda Sidi Ṛebbi deg-wen ad t-ikemmel. Akka, Sidi Ṛebbi d aḥnin, Sidi Ṛebbi yerra-d yakan i tẓallit-nneɣ. Tanemmirt i Sidi Ṛebbi, ad ken-ǧǧeɣ di lehna n Lmasiḥ. Ttḥadaret iman-nwen, lbaraka n Sidi Ṛebbi ɣef yal yiwen d yal yiwet. Akka ad ken-ǧǧin ccna-agi i d-iqqaren: "Yid-k ara neddu." Haliluya, weḥd-s kan, imi netta kan ad neddu yid-s kan. Yid-k ara neddu, d kečč i d abrid n tafat. Ɛisa, yid-k ad neddu, d kečč i d leslak, kečč i d tudert. Yid-k ara neddu, d kečč i d abrid n tafat. Ɛisa, yid-k ad neddu, d kečč i d leslak, kečč i d tudert. Temliḍ-aɣ d acu i d ṣṣeḥ, tesserseḍ tafat ɣef allen, teččureḍ ulawen-nneɣ d lferḥ s wawal-ik iqedsen. Temliḍ-aɣ d acu i d ṣṣeḥ, tesserseḍ tafat ɣef allen, teččureḍ ulawen-nneɣ d lferḥ s wawal-ik iqedsen. Tessaḥlaḍ-aɣ ul ma yejreḥ, nḥemd-ik a Ṛebbi ɛzizen. Tessaḥlaḍ-aɣ ul ma yejreḥ, nḥemd-ik a Ṛebbi ɛzizen. Yid-k ara neddu, d kečč i d abrid n tafat. Ɛisa, yid-k ad neddu, d kečč i d leslak, kečč i d tudert. Wi